ទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាតខោជន់ផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ពូកសុភាពនិងសាវុធឈឹងប្រធានបទទី1មានចំណងជើងថាចិនអោយក្បាលខ្មោចនិងមីនជប៉ុនសហភាពអឺរ៉ុបនិងអាមេរិកអោយទ្របមកខ្មែរខ្ញុំនឹងមានភស្តុតាងជាប្រវត្តិសាស្ត្រមកបញ្ជាក់ជូនប្រិយមិត្តនៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះសេងលីសឹង ប្រធានបទទី1ប្រធានបទទី2មិត្តCVP នៅថ្ងៃនេះតបទៅនឹងអត្ថបទរបស់ខ្ញុំគេថាហ៊ុនសែនជាអ្នកផ្ដួលប៉ុលពតខ្ញុំក៏ឆ្លើយថាតើឯកសារណាមួយសັດសារុរៈដែលនិយាយថាដូចនោះព្រោះប៉ុលពតក៏អគុណសន្តិភាពដែរជេនីហ្វឺ បាទអញ្ចឹងនេះគឺជាប្រធានបទទី2នេះនឹងចូលមកជជែកជាមួយនឹងប្រិយមិត្តនៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតចូលស្រីមករស់អញ្ចឹងប្រិយមិត្តមនថាវីស៊ែរវិរុទ្ធទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាតខោជន់ផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ពូវីស៊ីមរិតថ្ងៃនេះមានគ្រឿងខ្លែងពីរដល់លីអ៊ុយគ្រឿងខ្លែងទី1គឺជាតពក់របស់ខ្ញុំទៅកាន់ប្រិយមិត្តម្នាក់ តែខ្ញុំគ្រាន់តែថាតពុករបស់សូនតារានឹងមិនមែនតពុកវាយឲ្យឈឺចាប់ទេតពុកសូនតារានឹងដូចជាតពុករបស់គ្រូសិលដើម្បីឲ្យភ្លឺភ្នែកតែប៉ុណ្ណោះឯចំណែកទី2ណាសុខហេងមិនមែនជាតពុកទេគឺជាសារពីប្រិយមិត្ត CPP ម្នាក់ដែលគាត់ជាសមាជិករបស់ CPP ផ្ញើសារមកខ្ញុំចឹងប្រិយមិត្តគ្រឿងខ្លែងទី1ថ្ងៃនេះមានបងប្អូនយើងគាត់ លើកយកកិច្ចប្រជុំរបស់កជបដែលជាស្ថានភាពនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្ពុជាបុនពូគាត់សួរខ្ញុំថាលោកគ្រូតើកជបអាចគួរឲ្យទុកចិត្តបានដែរឬទេពីព្រោះឃើញឥឡូវនេះណាបច្ចុប្បន្នហើយនឹងកជប ដូចជាធ្វើសកម្មភាពសម្បើមណាវិភាកក្រៅមុំតើប្រជាជនកម្ពុជាអាចជឿជាក់លើកជបបានដែរឬទេសម្បូរគុណខ្មែរខ្ញុំក៏ឆ្លើយសារទៅគាត់ជាអក្សរស្រីនាងខ្ញុំថាតើអ្នកជាមនុស្សគួតឬមនុស្សធម្មតាខ្ញុំសួរគាត់តែមួយម៉ាត់ហ្នឹងមួយម៉ាត់ហ្នឹងគាត់ឆ្លើយភ្លាមហ្មងគាត់ឆ្លើយភ្លាមថានទូឡាលោកសំរៈដេគ្រប់ប្រភេទ ក៏ថាមិនបានលោកគ្រូថាឲ្យខ្ញុំចឹងណាបើលោកគ្រូមិនចង់ឆ្លើយក៏អត់ទៅខ្ញុំប្រាប់ថាអានឹងហើយជាចម្លើយចម្លើយហីបើខ្ញុំអាលីសាម៉ាកាខ្ញុំថាតើអ្នកឯងជាមនុស្សឆ្កួតឬជាមនុស្សធម្មតាហ្នឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ប្រាប់តែចឹងគាត់ថាខ្ញុំអត់យល់ហេតុអីបានជាលោកគ្រូសួរខ្ញុំថាអញ្ចឹងទីណាខ្ញុំក៏ប្រាប់គាត់ថាអញ្ចឹង មានតែមនុស្សឆ្កួតទេដែលមិនដឹងថាកជបខ្លែងខ្លាយដែលមិនដឹងថាកជបនឹងជាឧបករណ៍ប្រើប្រាស់របស់ហ៊ុនសែនមានតែពួកអាយ៉ងនិងមនុស្សឆ្កួតមួយគត់បើអ្នកឯងមិនមែនជាអាយ៉ងដែលចូលកំដរលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យជនផ្ដាច់ការនេះសំណាងគឹមបើអ្នកឯងមិនមែនជាមនុស្សឆ្កួតនឹងមិនមែនជាអាយ៉ងតើអ្នកឯងអាចសួរសំណួរនឹង មកខ្ញុំបានទេបងប្អូនមនុស្សបើដឹងថានឹងវាខ្លែងខ្លាយដឹងថានឹងជាឧបករណ៍របស់ហ៊ុនសែនទៅហើយហើយនៅសួររឿងទុកចិត្តមិនទុកចិត្តមានតែអាយ៉ងនឹងមនុស្សគួតតែប៉ុណ្ណោះដែលអាចសួរសំណួរដូចឆ្នាំបានខ្ញុំឆ្លើយបញ្យលគាត់ថាអញ្ចឹងច័ន្ទគាត់ក៏ចូលមើលដែរក្នុងនេះនោះបាទណាស្រីម៉ារ៉ុសលោកតាឡៃពេលនោះគាត់ថាអូអរគុណច្រើនណាស់លោកគ្រូឯងកុំខឹងអីលោកគ្រូនិយាយច្បាស់ណាដូចថ្ងៃហ្នឹងតែតាមមាត់
ខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយឲ្យភ្លឺភ្នែកខ្ញុំថាអ្នកឯងជាមនុស្សស្គួតឬក៏មនុស្សជាបានតែសួរខ្ញុំមករឿងតកោចូលបោះនឹងគួរឲ្យទុកចិត្តដែលអត់សរមិទ្ធនាមានតែមនុស្សស្គួតនឹងអាយ៉ងមួយគត់ដែលសួរយ៉ាងដូច្នោះបើមិនមែនជាមនុស្សស្គួតនឹងអាយ៉ងគេថាចុះបាក់ជឹអាយ៉ងហ្នឹងទៅធ្វើបោកបាច់ទៅធ្វើទៅសួរទៅធ្វើទៅប្រជុំទៅធ្វើទៅខ្ញុំថាងាប់ប៉ាអាញ់អើយអញមិនទេវាអត់ដឹងថានឹងវាធ្វើដ
tay rong rương
ប្រទេសកម្ពុជានោះវាថាមានការប្រកួតប្រជែងប្រទេសកម្ពុជាមានថាបាយាកាអាយ៉ងទេខ្លែងខ្លាយទេសិតតែជាឧបករណ៍របស់ហ៊ុនសែនទាំងអស់បើមានការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ៊ុនសែនគាត់ទៅខាងអូបកាយយកស្អីអានឹងលើខ្ញុំសួរបងប្អូននៅក្នុងនេះនេះតើបងប្អូនឯកភាពជាមួយចម្លើយខ្ញុំមិនសែនយុទ្ធរីខ្ញុំឆ្លើយមួយម៉ាត់ខ្ញុំនិយាយម្ដងទៀត có xưa khi nhóm chẳng nhóm thay này chẳng có được thỏa mà đạt có thấy mấy đứa cú thay khi nhóm nè bởi là cú một chẳng cháu lâu tới nhóm ta nhóm cháu lâu nhá nè bởi tới khi nhóm mặt dồn nhóm ta miên một đứa cút nâng à dòng tí tại chịu lên đàn xu thay ta cô cho bó ai dốc sẽ cả bàn có nhóm ta lục ấy nè nhóm con đây chẳng rí bác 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 à dòng á đấy từ châu rung chú mùi hôn sáy nè nè từ châu sầm đánh cô cho bó châu sầm đánh bó cháu nâu chú mùi hôn sáy nè mình trắm tay chia à dọn cầm đồ lượt một muộn này là bỏ bắt đại ca quân sai này sốc vấn này thêm tiền châu lưu rúm xâm lắp được thị phải chưa tập tay rồi lúc này mà nuốt á ca bom lịch bom plan chít ca xâm lắp được thị phải chưa tập tay được không tập tay cam chưa phải chạy bom đó nè cổ min ca châu rúm chấm này pi à dọn đấy vì phố bộ kê đăng thang à nâng chỉ là bay rồi bỏ quân sai này bộ kê tôi lên một nỉ muộn chẳng hạn nó cứ chỉ cương climb tỷ mùi cương climb tỷ pì cũng pì thẹn smart bây giờ mất CPP mà nè quạt sông mình bên trên chmu quạt hơi quạt thả quạt chỉ smart chất CPP tại miền tây chmu tê nè hãy quạt chỉ mình tây địa ca quạt thả sông được rú công bên trên chmu ấy ấy lâu ní cứ đôi cá chia co lục rú cá pì đầm bông cái này giấy to khnì thả lục rú pol tận ngoài tê sầm nàng cầm, rương hôn sai, ắt lưỡi bắt bạc hẻ, ao im một trái địa chi nga, vi sinh sai, cái tha chi vốn, lục rùa bồ tát mua tê, nè, hơi cốt ắt mua tê, vì bố bờ sân chỉ cốt mua cả tha, bờ sân chỉ cốt mua căn trường lục rùa, anh ấy bên chia tha, cái sòng sai cốt chân cốt bàn sắt đập cái liền pê là lục rùa sơ xe khi nhôm sơ xe tăng pi chân năm bên dưới đó sơ xe tăng pi nè corona mà vốn tăng tăng pi khai bay khai bốn á một tuần lâu bộ kịch thà khi nhôm sơ xe chập tăng pi khai bay một tuần lâu bấm pull khai đó nè đại lý ủy sơ xe chỉ ăn tập bát mà khi nhôm thá à nửa chân năm pi pon mà phải mùi hun sai nâng miên lưới bạc bạc khai ao mồn tây đi cả cái nặng bạc bây giờ chân nó kì chùm ốc phong kì sao ít phong bà ta rồi hốt mặc đó là ba chữ bom nâng dẹp tới lên lên nó chùm ốc cho môi xôn ra bà phôn bị đàn xôn ra để giới cho ra ơn tay chi sẽ chạy cả dì rồ hơi bất nà vì mình mến chi ca tu ti bởi vì cứ chi ca chi có đáy bà cọp đáy lô dịch chi ca chi có bà cọp đáy vật chứ sắc cứ chỉ cam mơ đào dồn từ lơ sẽ than là cay mùi bong bồn đốt vật chất bật đất cái ham dương mà nói trụ rầy cái ham dương mà nói phật ra đời xa té vật chất bật đất nâng phải từ lơ sẽ than là phìp sốc của phìp rồi bỏ dương hai cái ai chứ có thả nâu không cầm lòng pê bỏ mán nè mùi cho năm pi cho năm tỏ tuyệt đại vị đại cầm bật sân chỉ ớt bóng bóng cháu xa ra nè bà rầy tí để anh ai xa lạp anh ấy xôn ra coi chân nè đòi tập pêl chân nè lấy cà phê từ bông lấy bị chúng mất miếng cái này bắt bây giờ chân chặt xì cái đưa đòn thì cái tháo ai khơi nhé hôn sai na ao mà nẹt trầm mới nằm bay ra đây chúng mẹ bắt cái lực bốc cái lực nè bắt bắt khai một tay rich car thằng o ban bắt mà nẹt bảo ban phải mới nâng lấy mấy cô mình thay chân tới sắp tay mà đó là lấy cái nhóm của ban quần jul rồi một tiết voice mày về lúc nhóm của quần jul thà hôn sai ông lấy bắt bắt khai nâng mẹ mình bắt bắt khai oai tê chôm được nâng bộ nàng ta mà dạ bay khi nhóm này dây mà đoàn tiết bây giờ mà đoàn đối áo tập bộ miệt bom và ô khá xong tập bộ thả bên đây lục cứu này dây thả hôn sáng chút bác nè khi nhóm này dây ta phí bổng bơ khai môn hồn mình đây thả chắc khổ vì say để xôn ra nâng khuyên đồng nào hôn sáng đau tật đó là chắc khổ vì say với thả à vây để bom và ô mưa lọt khớ nhé xôn ra mưa khuyên để mưa khuyên môn bom và ô mà đặt anh ấy tại xâm rạp tại hôn sáng này xâm rạp tại hôn sáng này và nhóm phần chú lộ thật hôn sáng ọt lùi bác bạc khai ở bộ lực nâng mình mến cốt ọt bác bạc khai đi ta mà dạng bây giang bọn ôn mơ à rút phía bây nâng đà ra ọt khó tịch
tuy mùi cho phép bạc khai cho phép bạc khai vì thu lọc miền đời cá lý bí chân lọc tốt sử vật cho nắm đấy đau cho nắm cao sốc nâng cho nắm bài sập miền đây thác bác bạc khai dư ai cho phép mùi sập và đá ai cho phép một thông ngôn thông ngô cho phép cả lạc khai sốc sử vật ai thông ngôn thông ngô cho phép mặc khai miền đây thác bác lôi khai khai đọc mũi tiếp tại bạc lưới khai phẩm bốn đi tiếp bạc lưới khai đọc đi tí mùi đang khảo cho biết bạc khai anh ấy thấu trăm xin này cả ổn đó tí bì cứ cắt bạc khai đòi bà mà nụ sử thua sọc bà bà rõ à lớn miên lè cắt bạc khai mà vốn á hay là nhóm tự lược ở đằng dâu bà bình nhóm tự lược à rừng bạc khai nó mà vốn nhá miên lè nhóm tục sần nhóm vật vô là miên lè cắt bạc khai là sao tí bấy cứ cái hai tha cái tài bị cắt bạc khai cái tài bị nè cho bẹt bạc khai cứ cái hai tha sọc bờ sọc chân cứ mình đập lăng bạc khai bay này hành lý chạm với chưa bạn thôi mà đáp bạc khai mình lăng tam cam mình lăng tam mà tay tập hiệp bờ sân cho bạc khai đang trăng á thôi mà đáp bạc khai về lăng là hốt tỏa chục lăng mình tay đi cá nét cho nam tì mùi lăng về mình tay cho lăng bị buồn bị buồn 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 nên chúng ta nó bổ sung rộp tu tiền và tê tư bị trở lại nhưng ta mà dạy bay nâng để chúng ta hôn sang là bạc lùi bạc ạc miên lùi bạc bạc khai một tên chắc tì mùi cho bạc bạc khai nế ai bạc dứt cho bạc mà tất bì ở tất rừng còn bạc khai tì bì cách bạc khai krong rút hiếp mà nụ sử thua krong cá chùi tì bấy cứ ạc đầm lãng bạc khai trần ta chăm xong đây xôn ra bây đi anh nâng cứ ạc khâu tì cái lời khi nhóm bây giờ là lời miền lệch cắt bạc khai á ná chắc đau miền ấy tức chùm nôn biết tha mà nụ sử thoa nụ nè con khả mai lâu khèm bù đi cứ chỉ biết rồi bà hôn sáng bằng khom mấy cái tha đi đưa bột chắc này bà bó cho ai khả miền đàn ná kê thầy chong cắt đi khả miền đàn ná để chong ai khu kê nâng cắt bạc khai bì mơn bây mơn buôn mơn pram mơn cắt bọc kê bật ọt miền xù mặt thôi mà đá nơi sọc rắn của miền này nơi sọc rắn cái miền này nè và tay cái miền bọc sờ bột cái miền bọc sờ bột cái miền lấy công cái miền thì nghe kia nâng và tì họ thà rương cru tất chấm nôn là rương covid đọc còn buồn nè cái ọt tự cắt hỏi bàn kia tự thưa chị o cun thưa chị tranh lịch khách thế thì cứ cái đặt đời smart chất thôi mà đá sọc máy của bạn đây cái đặt đời smart chất đặt tư nhà na trong nè châu rùm vì phía cái tiên từ khăn ông ảm đồ thua nó sọc chất bạc bạc khai ở cái bình bạc khai kì bảo mát bạc tới cái trong đặng bảo mát bảo bọn của bạn pram bọn của bạn bảo mơn của bạn pi mơn của bạn anh vào đây nè cắt mơ cái tổng ô mừng đang khi nhóm con này dây thằng trẻ ai lớn nè và tên cầm với chia nâng miên lệ cắt bạc khai mùi bóng ôn trả mưa chập bị thằng ngay thằng ngay thằng ngay tì mà nơi cắt đoàn xá tại rương pi giảng tì mùi tức chùm nôn ai lớn nè muốn trời đi chá nâng trời bán cắt bạc khai tì pi cứ covid đọc bẩm buồn một trái đi chắc ca một lực rốt nâng trâu cắt bạc khai đòi xa tại rương bí giang cứ covid đọc bẩm buồn nâng tất chẳng nâng hãy bóng phôn cụ thơ mò cho nằm để dây dụng nâng bóng phôn nữ sọc xe cho nó bắt chọc tư thơ xe lãnh biên bóng thơ xe ngay khai cả cả đá rốt nà thế là cụ xôn ra dây chân anh em mà đài khi nhóm ở bốc khi nhóm quạt phương trái đi chắc ca chăm mớ ta cái cắt nâng rương tất chùm nôn hay nâng covid mềm ọt chám mơ rơi bầm cắt rừng nâng mềm thôi mà đá nâng sập thàn đại ca bà tê na cả đời thì nhóm xôm cho ruộm sọc xa đai nâng cho ruộm túc giang kriêm krom vì mềm mềm chì rương ấy tế còn là cho ruộm mân xa bái chật sọc xa đai chì mùi nâng bóng ôn bà chì chôn Campuchia đài đặt tu rong cổ tất chùm nôn đôi xa tại liêng nơi đọc bò na mùi nâng cổ nông bà tê Campuchia tất chùm nôn vì miền bì bạp hết tì mùi cư bằng co đời cổ thò mà chết tì bì bằng co đời hôn xa lục bằng hà nâng bằng co đời cổ thò mà chết ấy ná bên cao sụp tình cư chì rương đài khá miên là ách bằng tố bán tê hà nâng vì dù chú mà đòn vì ách pram cho năm mà đòn đọc cho năm mà đòn mà nên vì mẹn chỉ riêng rõ cho năm và tại bà bằng co đời hôn xa lục bằng vì chỉ riêng mẹn chỉ riêng rõ thằng ám riêng rõ liền bà nên bà bồn cổ thò mà chết ấy ná ai mà chắc năng mà đoàn cho bởi bật tế chụp bốn ai ta mà chắc năng mà đoàn nên ấy bởi tay bởi sân chi là đàn hề rổ cổ nụ về các bì ca lục bằng bằng phá anh thò mà chết á riêng rõ liền mến mặt thằng ngay mà đoàn bằng mặt thằng ngay nâng liền bì đoàn cứ lệch bì đoàn à nâng cứ bằng đoàn mộc về hôn sản hãy đoàn dương dây lên trên này
bong ôn nè tới bánh chè để bà viên cướp thò mà chết nâng cướp đại bằng co đại quân sài cướp thò mà chết về yu miền mà đo mà tinh na của miền đại bờ tây bằng co nơi thì trong bằng co của miền đại về sơn sài nơi bờ tây bà răng của miền đại tham ấy nơi bờ tây bà răng nâng bờ tây italy nơi đập bắn prong đại cho khnì cho sớm một nâng cứ miền cướp thò mà chết tức chụp bao man ngày muốn nâng cứ chọn đại nhom thạc chọn là hốt sớm bay chọn nơi để đập bắn tiệc nhom nâng nơi bờ tây bà răng cứ miền chu miền liền miền chọn khôi thác trộm sớm bắt bắt tiếc nơi ở đập bắn prum đen và chụp khnir viên barang nước Italy nước chân nơi Astana và tê nơi lừa phan đây nơi khnông chân năng pi puan cốt ní cứ chụp rương chậm lại bây giờ mất cái tập pi chậm ngư được cái sát hại cứ cướp thòm chiết chân khnông chưa chẹt thả bom ôn mũi chậm nôn để rong cướp thòm chiết chỉ cướp thòm chiết mình chỉ cướp đại bằng bằng co để hôn sai nơi khnông sôm chun po ấy bom ôn chụp tai sẽ cái đấy sốc nâng số vật tập tiếp prong prajat group pe belia pata avai dik khnyom nyei ni samrap chu sovan samrap tae kruh thomachiet dael bangko laeng dae kruh thomachiet nea prateh na ko mien dae pata nea knong prateh kamachie krong phnom penh ning krong kampong sao men kruh thomachiet te keu kruh hun sain lup samot ning hun sain lup bang steng pi pru vi men rieng vi men nea 3 4 chnam ma dong bong bon ma phlieng ma dong a ma phlieng ma dong ning keu chi men men chi kruh thomachiet te kruh hun sain bom phlan chiet bae chai o chbas thngai ne khi sợ rồi viên cướp thò mà chết song dạng bốn nâng cướp hôn sai bồng phản chết cướp thò mà chết vì bây cho năm pram cho năm đọc cho năm miền mà đòn cướp hôn sai bồng phản chết miền ao tập liền anh đang ao tập liền lấy cướp hôn sai bồng phản chết này chân pre cho mẹ share vào đấy thì căn pre cho mẹ đặt tay tiếp thôn chẳng thà nâng ở ra và đi xì xì vậy tu được tu sơn đã sạt khâu chân phải cả lạc đồ phát mặt cầm đặt sờ rốt cương claim tầm pin này sờ rạp bóng phôn đường chân một cày tí mùi nét đại sư khnông thả táo cô cho bó ai chưa chẹt ban đại được tê lục cứu khnông có sư từ bên tha tới này anh chỉ mình nuôi cút rưng mình nuôi thò mà đạt cốt cô tha hết ấy ban chưa lục cứu tha khnông chậm chốt chốn khnông tha miến để mình nuôi cút nên ngài giòn tê để chập mà rắm hay nét sư rưng cô cho bó nôn ná có đăng thà cô cho bó nên bị khai khai chỉ ôp bạc co là bạc quần sài đại tí pì ca cách bạc khai bứt nừng miến bứt bạc cọt khôn sáng ạc mình lưu bằng tạc khai một đời chắc tên nơi chắc năm bí bọt bạc phầy mùi sau đó rám, nì dây tăng bí bọng bớt khai mùn hơi ca cắt bạc khai, ca ạc mình lưu bằng tạc khai ở khôn sáng rồi bảo khôn sáng nữa tạm dạng bày giang tí mùi cho bẹc bạc khai tí bí cắt bạc khai, cao mũ rút hiếp mà nụ sử thua nó cắt bọc kì hơi từ đó xê cái đá đi tí bấy cứ mình làm lại bạc khai ấy lớn đi, nâng miên hay phá bí giang xâm rạp cắt bạc khai tí mùi tật chùm nốn tí bí COVID chân bây chùm mệt bạn bột dân nâng phù vi xì mệt xe về đó thì tình hành bây chùm mệt là tầy tiệt tu rồi tu xôn bà ra xa rạc kháu chân bà đạch cả rịt trầy bươn phát phá đô phát nắp cầm đặt bà nụ xa vỉ nịch nhau bật thiên bắt tí mùi ngày nay chá lòi tốt để nâng đầm náu tu xa nạc cách rớt bò rớt là bằng trầy ca bò rạc tiệt chân nơi thang ngay tí đọc mùi nâng thang ngay tí đọc bì à nâng cứ khá nhau là gì สลบตัวนึงสถานการณ์สลบตัวนึงสถานการณ์นึงสืบกาใบอย่างตีมวยบ้านจีขยมเลือกยกประเทศนบดนี่กู้จีประเทศนบดองค์กรบอกปลายเปิดซะประวัติศาสตร์ได้ขยมเห็นอ่างค่ะฉันเอาอีกบาลขโมยหนึ่งมิ้นจะป้อนสาภิปรบหนึ่งอเมริกเอาตรวจเด็กขมายโดยขยมไปตื้อเนี่ยสาใบสำคัญสำคัญ ปฏิกาใบสำคัญสำคัญตีมวยทำไมนี่ปฏิกาทำไมนี่เนื้อไงตีดอกมวยหนึ่งไงตีดอกปีเนี่ยยงเสริญรัฐมนตรีกาบอร์ติจันหนึ่งทวีตุสนาเกตเพลกาเด็กน้องปฏิกรรมจีไอ้ขยมหนึ่งทวีตวัดวิพีธาให้เอาไว้หนึ่งดังใบเอาไว้ตีปีปฏิกาได้หุ่นเซนกมติอากีมัตเตเพียบอเมริกยูเทียกัมพูชีอเมริก ได้ขยมทานหรือแผ่นใดนี่จิตทอมาได้อาเกียตุจิตโต้ปะปันปะกุนก็ได้หรือบอกมัดอันตรายจิตกิตุกเชียนุสาวรีมาได้นะกิกำติดบ้านกำติดที่สมาหนึ่งกาอนุญาตเอากองตัวจันมีนมูลฐานในกัมพูชีได้กระนั้นปะสังกูจิตบานเชิงสิกรีทลายกาเกาตุนึ่งมันตะตุสก่อนจำได้ตีใบโยงตามซา ระบบโลกประเทศซ้อมแรงสี่ได้หนีเจย์อัมบีบมโนลจันหนึ่งฮุนเซนเงี้ยเตจันได้น้อมอ้อยประชิดจนเมียนติบัตจันเปรย์จมัดมันเนี่ยจมัดใบนี้เนี่ยได้ขยมมือปฏิการนี้เนี่ย
nó mới nhóm tin cho bật thiên là bọt mũi đầy miên chùm nón chương thẳng chân áo ý mín bà khám áo nâng mín ai chùm này ở rốc cho bốn áo ý trọc một khả mại bốc tên ảm rịch ảy lâu môn mình nhóm đi vì phía thật lưu bất tích ca tàn bày nhóm khoán tài chân bằng hàng thật ta ở vây để nhóm lược lại ní khó khứ gọt râu ta bàm bày chân áo ý các bà khám áo hãy đếm bằng nhóm thay chân nhóm xâm án lứa rồi bóp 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 บองปอนในขนมปฏิกรรมบัญชีโดยสารแต่จนในปีกลายขนมระบบปอลปอดนั่งโดยสารแต่จนกวางโตรปอลปอดในขนมกากับสำหรับปฏิกรรมบัญชีบานคลายเต้าจีบังเทียมนั่งพนมกระบาลขมเอาจีพอต่างเอ้ยในขนมปฏิกรรมบัญชีบองปอนถึงมือบังจึงไอ้บองปอนถึงมือปกตัวสไลบองปอนถึงมือไอ้กระซาประวัติศาสตร์ต่างๆสมนุสูท่า ตาขมเอาบังเชียมสมมติเชียมในขนมปฏิกรรมปุจิหนึ่งกระบาลขมเอาพนมกระบาลขมเอาในขนมปฏิกรรมปุจิตาจิตชนะได้ระบบนั้นนะวิจิตชนะได้ระบบปอลปอดตาปอลปอดนะตาปอลปอดมีหน้าที่เนี่ยนึกปิดรอยขนมเนี่ยหน้าที่เนี่ยช่วยบังเติมสมมติเชียมหนึ่งกระบาลขมเอาพนมกระบาลขมเอาคือจันบองปอนขยม nhưng thua lòng dây trần đâu anh dây khi nhóm chân dây sẽ chạy thua kì xuất thật ô anh dây trong nè ta anh cắt trần non Pol Pot hay nơi vậy nà cả nạ bạo chân này cái hào là khu khá bà bò ràn bò ràn khu khá bà là cái nồng đồ chú anh cái chân là xưa anh chân cái chân dây thắng xâm đạch mơ rụng đọc xâm đạch mơ rụng tích nhóm dây không bật thiên bọt tí bìa mà cái ta áo tại khi nhóm dây bình chân cái ta ơ anh thắng á xong cửa chết á xôn mỹ thần á nó lòng vụt thả cao phi trần non Pol Pot hay nơi vậy nà khi nhóm có bạp thật nhóm điểm toàn cao dây trăng dân món mà phôn á nhóm ở toàn cầu hai bộ ở toàn cầu hai mấy cái anh chèm ấy ở dân hầm số đã cao kia xong sàn cô bắt hôn sàn đâu vậy na nên đấy hôn sàn toàn cầu đã hôn sàn toàn cầu đây mấy cô hôn sàn vô sàn cô bắt ở sập công chuôn mấy cô hôn sàn từ vô cô bắt từ lúc chạy kia chạy vô lui chạy à nâng mệt bắt hôn sàn đặt phơi na nên đấy ở trong một tiệc cam chia môi từng mua nâng sập bớt mai băng từ lê sạp cá băng từ lê sạp cá hôn sàn đâu vậy na cá từ lê chặt từ mốc cá hôn sàn đâu na cá rì vàng cá hôn sàn đâu vậy na การปฏิกรรมบุญเชียร์การเชียร์อาณาจักรนั้นคนใส่เนื้อนะคนใส่หนังเนื้อบ้างอ่านหนังก็จังใจท่ามันดูยืงก็สู้จังกระทั่งคู่กบาลขนมกระเทามันดูยืงก็เนี่ยน่าเกิดตอนจำนวนนะกิดเฟื่อจำนวนหนึ่งเนี่ยดักน้อมขมิ้นก้นตีมิ้นแต่ใบก็บางคนตีมวยเฟื่อละอ๋อกิสอสาหนึ่งจองจำตีปีเฟื่อมันบานละอ๋อคริสตินากลางกิดดันชั้นตีใบเฟื่อข้อ กิกัดตัวบองปอนตัวเมื่อขนมระบบกษัตริย์เมื่อต้องมีแต่ปนองอดเมื่อเนี่ยเมื่อก้นตัวเมื่อต้องนอนแต่ทุกใบบังกุ้มไหมมาบานผักไข่ผอมอดเมื่อเนี่ยนะคือแต่ใบหนึ่งเฟื่อล้อกิจอมจำกิเต่าสาวเลือกจีบแบบบาร์ฟเฟื่อเหมือนบานล้อกิเดินจันเหมือนเนี่ยนะเฟื่อบานล้อกิเดินจันเฟื่อเขากิกัดตัวฉันไอ้กะไรนี่เนี่ยจีพอแตงด้วยนู่นขนมระบบปอลปอดบองปอนไปจีจุนต่ออ้อขยมสู้มวย ได้ขัดขอมทเวกาทเวสไรมาชนำใบเปลือกนะกรอกนั่นสมรกจิตปลายจิตสระจิตบังสมรกทเวสไรสมรกทเวเซลอับปอดเวียบเชียร์ยิ้มทเวแต่งเซลทุ่งกระดอยทเวแต่งเซลสระกระดอยมาชนำอ้อยบานใบดองอ่ะบางคนสู้แต่เซลนึกบกกระดาบุไรนสู้อัมปีลัดตะพัลได้ไปจีจุนปรังทเวนะวิกูแต่มนุษย์ทวดทวดอ่ะ ประเทศไม่สระดักตัวจันต่างอ๋อเนี่ยดักตัวจันต่างอ๋อประเทศจุนฮอปปอร์บอริโอเตลีโบรมัยยังสู้แต่ท้าปอลปอดดักสระตัวจันนึงทำไมยัยจันจีปฏิมุ้ยได้บานสุบิ่งปีขมายเตอร์นึงเวียนเต๋อปัวอนุเกี่ยวท้าปัวจันนะปัวรัฐบาลจันนึงคือเวียโจลจัดเนี่ยหน้าปฏิหนึ่งไอ้จอมวัวไปงอเตอร์นู่นปฏิอารมณ์วัตเต๋อแต่ที่ที่ขยมใจปฏิอารมณ์นะ ขยมก่อนนะปรับบางคนองค์การศึกษาในสกปรังนั้นนะก่อนแต่ให้ปราศวาไอ้ลันแบกโดมวิอัดเป็นโดมนั้นวิทารุมโลกศึกษาวิทาอับยุติถั่วอันบางคนที่ขยมใจเลยเนื้อชนะแต่จะใบบุญขายบุญแผ่ขายมุนเนี่ยชนะแต่มันเนี่ยชนะแต่มันเนี่ยขยมใจเรื่องนี้มวยเนี่ยเนื้อรบปฏิจลัมยืงตัวเปล่าตัวนักกรรมมนุษย์ดำใบบานรบไอ้มวยที่โยมลุ่นเนื้อรบเบิกดังนะเกิดตั้งเนี่ยไม่
cái thái này ai rụng lốp sự tích mới bởi cả cái tên cái chỗ rùm bông con nếu thấy cái bà xoay bé đông mà ngay bàn bà màn quán nó rút ra tên đúng vì thà ô đông nó rụng lốp sập sạch ăn cho thịt thua ăn miên cầm lăng bù là cắn ăn miên ấy trầm trở đó là bê chân tới thay à đông bọn khá là lấy chụp lên sau bà xoay bà cô kì miên cầm mặt đấy ăn nâng miên đi thăm mà chứ miên đây thà nếu khá nông bà tê đại kê cử rụp sự tích mà nó hôn á sô rìa xa rầy à vui đại ban một bị ca bằng ô chiếm cứ ăn vô tê nếu không chấp bắp của chân này là không bình dồn chấp bắp nếu không bật tay cầm chưa nửa lớp hay đây cả đời bọn vốn đại khơi cái hào thà nét đại tinh rồi bỏ chào nét đang miên tu sma chào ấy à mà đại miên tu sma chào á mua lại đây vì pru nửa pin nè đại dương tinh rồi bỏ chào à nâng sma đại dương lướt cầm buộc ca sầm lạp ô tiêu là mà tàu nâng cái bánh sầm lạp mà nuôi mà nét plan plan dương tập tinh mà tàu nâng cái lụa tháo có mà tàu nâng pi puan cái lụa áo dương ta pram rồi dương tinh máu nhung sờ rướn nè sờ ra ôm dương tinh máu biểu nâng miền đi tham ách phản đi lầm anh nâng ngay cái chiếc ca rung lộp xịt mà đâu cái thở xua rồi ai cái xa thằng mà tô nó mò pina anh mấy bạn chỉ mà tô pi pon lộ tập ram rồi nè anh tính cứ nọ đây xem ai nâng tập tuôn phao chào tập tuôn phao chào hết ấy đôi khi nè bằng bổn chắc bắp cái vườn trắng cái ca pia đang bay cùng áo ấy mà luôn nâng kênh chậm nâng rư kênh pro vắng lừa sạch cái đây sát kênh chậm nâng như rư kênh pro vắng lừa tốc của việt tình ý kênh chậm nâng như rư có kênh pro vắng lừa chiếm lưu tốc lục bạ đó bọn nẹ đặt thay chân bàn chỉ miên bật tên môi chùm nôn nên bọn cả nam miên ca rủng lộp dù tị mà nô khi nhóm mặt bạch trăm đo rủng lộp dù tị mà nô khi nhóm khoán tài lước nế hùng viên sản à khi nhóm khoán tài lước dọc cả đằng này à chứ bạc cháu bọn bọn nơi bật tên cam chưa không biết nè à đồ bọt trăm trái bật tên nào không biết nè bọn bọn đang thật tinh rồi bọt cháu à trâu bán kì vầy thế nọ đô cháu đấy mua lại đấy mua là hết một đời xa đấy dương tên bán cháu về chơi thập lăn bọn bọn nơi bật tên cam chưa ô tư là mặt tô hay là bật chơi cháu chơi ta trao cho thật phần mà tôi bánh sầm lạc mà đúng đối xa thế mà miên tìm xa miên cái lãnh trăm tổ tu à cái lãnh trăm tổ tu cái lãnh nè cái lãnh trăm tổ mua chấm luôn mà nó nói nè nhóm dây là đẹp khâu chứ miên cái lãnh trăm tổ lắc cái trăm trời lò bọc kì à cái lãnh trăm tổ khuyên rùm xeo của cuộc sắp xa cháu khuyên rùm xeo bong tôn khi nhóm con ở dây miên đã lò miên đã cực có tay khi nhóm dây sầm lạc nè cực nâu khuyên rùm xeo phai hàn bởi trăng cùng ai miên ca phần mà tôi sầm lạc mà nu ha tới cầm chặt ta khang rung xeo nên cứ chọc cháu sẽ ngặt bọn bọn mến ta ớt thì sẽ ngặt này chú cứ thấy cho nó sốc răng nó sốc anh đi miên cháu thì sắp tội miên miên cháu phlon lan miên này cái này bọn ta bốn nó vẹt phlon được từ lúc rồi vì phlon được đốt cháu nó sốc nít cái miên tử đi rạp rộng nhóm dây à chấm nét đăng tư tư tử này bay tới cháu bọn ta vì chốt này vì chốt tử nâng này bọn bọt này vì chốt tử nâng sức mà nụ nhóm chọn dây ra sức mà nụ chân này tục hôm nay nâng cái A cả cô cái a cái co không ai đang bệnh bàn sâu giỏi chân có chân cho anh vốn nhưng cho sao hao mẹ sao nè nó vốn á sao mà nó học bốn a cái co chân chân của anh chậm bạch do chiêm nhưng tôi đã bệnh bàn co mà có phong bồi dưỡng miên quân là thó đôi chào chứ nè dương ấp trâu do ảng co đại ban một bị đại ban một bị chim hồ cắt sai đi đại ban bị chim hồ cắt sai và tôi chân do trong trong gì chứ chứ mà được nhung bìp thiếp rừng chào nửa rốt với mình chẳng ai nửa rốt cái miên đấy chào một bộ phim cháu lụi lan lụi mà tao được cái gì? Còn ta bị ăn lụi cho từ lụi mình rộng đi trong lụi trong tính cứ bị treo tại miên ai cả xa mà chặt miên cách sàn nhà hay cho bờ sân chi ớt bờ cho từ lụi mình trăm tam kia mình tính nhất phần lịch chặt thì ao ra bài ca từ phần lịch tiệt bộ nơi này hiện nay bờ thà bị lụi lan này chúng ta bị lụi chi chlong nghe bị chi chlong bị còng mũi từ còng mũi bị chi hái bị cho tiền để bị chi ở sang ngay chân tới vì cho tôi bỏ trâu nơi cả đá prey rửa bộ khắc khôi việc đốt trâu lên và bỏ trâu lên thử hai bờ sân chỉ phải lý đăng nâng cái chặt tam pha lâu những tới phải lý hoạt đăng nâng cái đây lui cho tới lúc này mấy chân lan được giống đi cái miền tây ra rong tây ra bờ lui à nâng tây ra rong so ngay cái sư bằng cái sư bây giờ còn tay còn là trong giấy thật cái ăn lui cho tới lúc này vì lui còn là chi ở tây chi bị Paris từ mạng xây và man thì Paris từ mạng xây và man màu chân tư nên và phần mùi phần màu chân tới chi chân tới từ đó chật mạng xây nó bị bọt cháu đó vì hao tạ si chi thức lan nó mà chạy cái rô khớ như can đưa cả liệt prey chân tới vì chẳng chẳng hết ấy vì lộ vạt cả và tay nơi dọc dương đầy khi nhóm trong priệp thiếp chỉ mùi chấn á à cả co khám ai á ở suy trì á cả co khám ai để phục hồ sâu đồng năm bằng lai cả sĩ căn để bốt đọc tờ chân nó sức tại ban bốc vì ca á cả co khám ai chìm sốt tờ sài chim sài chân khám áo chân về chân thì vô đáy bóng bốn anh nói về mình sẽ hào nhưng priệp thiếp được cháu bởi tay được cái nhóm lượng đấy nhìn ta khai cái này bóng bốn dương kiện dây thao sốc chí sốn ấy cho nơi bà răng nơi ảm rách nơi bọn miên đáy con cái viên lút chi tê
chúng ta mình luôn chi bây giờ tao bỏ cháu lắm thì vậy nè vì ăn miên đạn nè cái ông ăn lộ đang lộ tao nè một tay khăm ai dương khi ông còn là phải tao chứ nơi thì còn phân ông bấy nhá nè mình 300 từ rock hit từ co na đặt cục tì chặt tạc liang rum xe ông tao không thắc sao bao nhiêu cháu mà mình bọn ông cháu về lút về to tại vì vô tận à cái lãnh vô tận phải trăm à cái lãnh vô tận lúc bỏ cháu ấy nó cứ liang rum xe nó cứ cái lãnh cháu à và tay xuống ta hết đấy liang rum xe ở khăn non ấy cùng cho lắm nè sắp tới mình xuống khủng sấy nhưng gọi khăn non không có mình nè mình xuống lên nè nẹt đánh bao cái lãnh lúc mà to cái lãnh phải trăm mà to nó liang rum xe đại từ tu rồi bỏ cháu ấy sắp tới khuôn sắp tới miền phía hôn áp phía bao crong á sắt tầm miên phe hôn khuông sren sắt tầm chạy lui mặc hai những cái bàn lui và man kịp chun được thân lơ tư bàn khuông sren và man pi mơn tư nông khăn nó tiêu than nâu khleang rồng xe nó khăn tuôn cọc nó mê khăn nó mặc khai nó công bạch ngao đang ở tập tuôn lui bị khleang rồng xe nó bàn mà mơn nhưng tư chương anh nó nẹt đại chỉ khít tự có nữa nè ruột nó ảnh chỉ khít tự có cứ khuông sren nó ảnh áp bị bao khăn nó ảnh cả xuống mà tây nên anh chỉ khuyết ta có nên á so khen à mày bỏ cho anh đánh sao mặt ta cách ọt bẹp quán dô thi rê bẹp quán ông bà lì bẹp quán thòm ra cả xuống mà tây kì nâu nâng bông phôn bông phôn mưa ta khuyết ta có chào bà chạy bón nâng không sao không ai đẹp lòn mà tốt á bà chọn chắc tức chạp so khen vậy cái nó ô tớ chục thật không thích mạch so khen rất bằng tây cái xuống mà hạp tây nên ý chạp bà mình chạp so khen thế chạp tay nên khuôn sáng hình nâng áp bị bà khăn nâng không khăn nà mạch bong bong nâng không còn đồng bởi nhá khăn rung xe nhóm dây dây xa thịt ở nạ chạp bọc khăn rung xe nâng cư chì khăn khít tạc co mong đài khăn nhóm priệp thiếp nâng cư khăn nhóm khó nà chăng ai bong bong dùl ở chục bắt nè ông bì chục bắt đài khăn nhóm tha chân nè vì ai các bà à lấy cái nhóm gì đi cứ nè nhóm mà tay tạt ao cái bao cái màu trắng nè trắng và chỉ chốn nêu là bỏ bỏ bớt đó nè chấn từ tua phao sâu cắt sợi cam bẩn lại trời sạch bị khăm ai cao chấn ông pi chim khôn mà là cương ở lăng cả cao chấn ông pi chim sai khăm ai nâng cái bao cái màu đại nhóm priệp thiệp tự đốt chỉ khleang rụng xeo chào chẳng đốt chỉ chào plâm sầm lấp mà nu đôi xa tay mà tô mũi sầm lấp bọt bạc vào đây và bốn côn kế hơi vô thực làm xe thực mặt anh đứng ngay cháu chặt ta làm xe nữa bỏ chặt với chặt không xe bỏ chặt không xe nữa với chặt sau khi này mấy qua đất đại sầm mặt cách bằng phần lý chặt xin ông cá trong tử anh đứng sao tí mùi à về thằng mình vẫn đi áo cái bao cái màu sầm nu châu cả nặng bắc và chi chun bà tha nhóm này dây khâu châu lược dọc hoa tàng hà nà phật một bệnh chết thả nhóm nâng này dây khóc ạp hoặc tàng ta rồi bộ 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 bất chỉ miên bởi chí chân chức bây liên nhạc xô lập chuyên chi tùm lý chi sống mất nâng các bà khám áo hỏi xe râu để cụ kê phá lật nó dốc tới chân hỏi chân tập tuôn dốc phá lập bị khám áo tiếng bởi tiên khám áo nên bán đời xa chuyên đại được tỷ chỗ cả nạc bắt bởi chí chân xa lòi anh nâng bán ai thay xôn ra dây khóc à xa lòi mà rất thi mê xìm xa lòi nè bà phụ tích nhung cho lắm á mà tàu bom phụ ôn bạc đấy bà nẹt miên xài bom phụ ôn nẹt cái bọt đầy cái này ai câu mà thì ra cháy đón bạc cho mà tàu bẩn li bạc cho mà tàu bẩn li cái tàu khơi liếm á mà tàu bom phụ ôn bạc chúng các miên trẻ khi nhung gì à bà phụ có chọn thì bữa sân chỉ bạc mà tàu bom phụ ôn miên xài xót á bom phụ ôn tự đăng bẩn li bom phụ ôn tự đăng bẩn li chúng các bẩn li cái xua ao ít phần man mà nè bữa sân gì rót khơi nó ao nè hà sập phía rồi ôi ta dương hiến thắng bỏ mà tàu nước tầm lại pì pòn bờ sân chỉ khơi trong ao mà pòn bờ ly nó khơi liền làm mấy còn ta bớt cái thằng chậm say chậm mau bớt cái chốt ai câu mới được tu sạp tờ à tốt nhá nơi làm sao mưa ấy nhảy miên khơi à phạ mà tàu ni mưa khnì khnì nà phạ bố cháu bị đăng bàn tay nà phạ lên mấy phạ cái thằng cái bắt mau là nghiện mấy mau chụp á phần man phạ phạ lên phần man phổ bố mà pay pì phổ bố phnom penh mà pay pì sam bay chặt buồn hay mơ mơ nhưng chúng mới chúng chúng ao bắt bình chi mưa khơi khơi pu khơi khơi nè hai cái dốt là cái chân mà tàu nâng mò và chân mà tàu nâng đặt cả lấy na đó thì tiếp bình ly cái rô khơi nhá nè hay ao đi từ do hay bắt từ cho à kịp thì do mà lúc mà chăm nâng thả mà tàu nâng pi pon à lâu anh phong mà mạch anh ấy bảo anh mình phát đăng ngày phong à lâu che tư mà tàu nâng pi pon đó nè rồi anh mà pon cái anh mà pon anh ấy thì am rồi mà nè à lâu chạy kia tư pram rồi mà nè hay mà chắc kia cái do mà pon hơi ai ta sai nâng kia mà vô anh prak kia thả sai rô khơi hay đó tập pi chấm nè mà con á à khleang rum xeo nâng nè kiểu miên bốc lắc vào kia thì kiểu miên bốc lắc miên
miễn bốc lực xâm rạp chinh mà tôi cho mọi bởi lý tiết chinh màu cả ta giúp nên cái bốc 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 đạ cái lãnh bốc bởi lý thì ta bốc bởi lý xa để bầu đạ cái lãnh bốc bởi lý nâng đó tại bởi lâm lãng màu bẩm buôn nâng bởi lý tu sắp hai bởi chạc mà tôi bởi chạc ta mà tôi rõ khơi nhai anh ấy rõ khơi nhai nâng về cháu vô tôi lụa đạch như nà cứ ọt ngon lên đâu dô khơi nhớ dô mà tôi nằm lại bí bón đó ai nên bởi lý nằm bón mà ta sẵn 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 chúng ta cái thứ thọ tiệt cái thọ đặc fresh new tiệt cái thọ mà ta cái thọ thọ và lý rock band khơi mà tàu mà ta cái thọ rồi nhồi lưới ta nấu khăn khéo nấu khăn khổm tóc ao lưới mà bòn bà ao mà bòn tới cái do ta ao à mà chặt khen mà tàu mà bòn à và lý nâng nẹp à mê bòn nâng tóc mà bòn tới hay mà tàu mà chặt do từ à nâng khi nhồng dây tha à nâng nẹp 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 ở school hay từ nẹp lắc bật cũng bật từ rồi khơi nẹp lắc cái một bật đan là bom miễn cả đây mới tiếp chúng ta mà tàu nâng chặt bạc cho mà tàu và lý bong phaôn bảy hiện tại bảy lý nữa cái miếng bánh đan cái squall tháo nó khleang rụng sale nó krong krong rụng bánh nhá anh ấy vừa cho trâu vừa rốt tàu na rốt tàu na nè đứng nó xài vừa tùy vừa thưa ca cho môi khuôn sền cho các ba trăm nè đứng cho nuôi ca khuôn sền cho nuôi ca khuôn sền nhá phải hả sếp tập mật tàu bạch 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 thứ ớt miếng nè thôi ta những mật tàu bạch thôi nè call món call từ bọc xa để bồ mà bọc xa để bồ nơi mình nơi khleang rụng sale có bông mà tôi bắt đấy bởi mưa con chơi một ngày nữa khen rung xeo lấy bài phẩm bấy à khen là tốt nhá nhưng thằng miền nào khen là tốt ngoài xuống mơ nà kia nữa xôn ra bên đây xôn ra cái nhóm chân nuôi ca khuôn sền ô bông bông chụp chụp cho mưa mức nhóm kho từ xua anh ấy khen bài phẩm bấy à tập được khen rung xeo mơ quán ta kho bốc bông bông nữa kho bốc mà tôi kịp vô tao đọc tiền mà tôi đang chỉ ngào tôi tự lẹt đọc tiền nơi khi nông sốc không ai khi nhóm khoản đã phải học từ bởi khi ta có nè khi nhóm riêng rộp khi ta có rừng phần mà tàu hay đây đại khi nhóm riêng thiếp từ nâng chân nè để ảnh nâng vì về chân ngái và ra phía tất nhiên sẽ chắc thua là khi nông sốc cùng này đại khi nhóm tha khi ta có đại chiêm sài khám ái chân dục phòl bị chiêm khám ái vì đốt nơi xoay bà chạy bón nè bộ bóng ôn trong đăng thả ta nó nà chỉ khi ta có đại bận đà là ôi miên ca phần mà tàu xâm lập nơi tam phâu bênh công phân hông bênh khleang rồng sèo anh ấy khleang rồng sèo anh ấy dùng giấy đã cõi nè đã lo cho mình giấy đẹp bạn tivi cứ áp bị bảo khăn dùng giấy khăn nâng môn sơn bù à khăn được ta khleang rồng sèo mình nâng khăn bơm mặt ra được khăn tuột cột như thế tivi bay cứ khuôn sren chứ sắt kia tự co sắt kia tự co tivi buồn nè sơn đong cá cồng tivi pram rồi hốt đó so khen mỏng chẳng nè hăng hăng sơn văn rì nước khăn ông rương sam cọc si mà y còn gì chơi em đọt sang sầm đây si mà y có thà bị đại là con tuột chành khoát bạn tuột rút chành chu cơ không mình thế đấy đôi xa tại sao đặt ao bong nè ao bu rồi bọc luôn tự đặt nòng tuột ở trên đặt và tại chăm rồi đầm đánh thương mình tuột thầm trong tuột bạn smart rút ở linh đòn xi mà y tự cắn nữa có thà bà con thì hiên rút nè cắt các bá mê còn bá mê còn rút cắt các bá mê còn anh đang nhom sầm tôi nhom dây bịa sám có cái cắt các bá là nhom mặt trâu chết đấy bạn cái tháp bơ côn thì hiên rút cắt cái bá mê còn bơ mê còn rút cắt cái bá mê cầm bơ mê cầm rút cắt cái bá mê tọp rồng bơ mê tọp rồng rút cắt cái bá mê tọp bơ mê tọp rút cắt cái bá khi nhôm xây nhà phải bốc xi mài mình đi tha đã xây hồ đầm nén cứ vi mình tầm nuôi khóc tư chẳng bờ sân chi mình cắt cái bá khleang rụng xéo mình đấy bờ sân chi khleang rụng xéo miền pa nhà ha vi thở cắt cái bá áp bị bá khăn tuột cổ khả năng về thời trận bà ba khăn tu cọp miền bắc nhá nên chỉ cháu về thở cắt các bà khuôn sren bà khuôn sren nên vì tôi chỉ cháu thở hơi về thở tại cắt các bà so khi anh ấy ở đây bồi dưỡng tam nên chỉ một phần một thuyền vì bồi dưỡng tam để ca tập đua khó thở cứ về lần chăng anh lấy bom pháo nắp cây chỉ mui khi nhom than nở khi nông bờ tây campuchia để miền cả là đây cháu plum và tô banh sập lạp mà đu bậc cùng đầu xa tay về miền xa lụ dọc mà tô plum về lụ bàn plum bởi ở đây xa mà nó cháu về phần về miền đài miền tạch tụt bởi bóng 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 krap tìm xa cháu bán nó cứ làng rộng xe hôn bởi tế Campuchia nên ta cháu phần mà tôi chi cho tôi bỏ cháu đôi nơi bà răng nhìn nơi bà răng nên miền cháu phần luôn lan đấy luôn chân tới vì chi cho tôi bỏ cháu đó vì rô lộ tà nà vì chân vì chúng ta vì khôn cho mà bụi ảnh à tha chân tới bụi ảnh cả đà xa nam vì vô tôi bỏ cháu chân tới lộ ảnh miền tình đi tại nơi không bởi tế Campuchia này kiên chân cứ bởi tế cháu chỉ khi nê krong phân hông bênh bởi dương này chứ đặt mong
ớt ba trăm từ chập mà nè đi ơi từ bong bóng khuyên trao plâm mà tô trao luôn mà tô plâm thả từ chập cả khuôn sren vô từ chua cò thôi mà nó mà chẳng chỉ vật múa gì bong bóng nè nó dừng dây tám xa mà si mà ý nó chập cả khuôn sren vô từ chua cò rồi mày cho khuôn sren nó không trống mà đâm thành nơi cặp thành nơi khăn nè nơi tuôn cốp nó mà đàn trao nơi thằng nè vì to tay mà nuôi thằng ăn nó với bàn từ tuôn phal bị khèn làm sale từ khèn làm sale bị chun to kia tam thằng nè tơ mặc hai chạy nước bọc xa để bố được gặp bọc nước chất nâng mà khai này à này bọc bán phạm bồn à bị bà khai nâng đừng tập tuôn bị khai bán bì mơn có à bị bà krong nâng tập tuôn bán bày mơn thì chân tử chân lùi khăn ông mặc hai nước bán bì phò châu nước khai rộng xe nâng vì tập tuôn bán phạm mơn phạm mơn nâng mà chắc kì vô tại bì mơn thì à bày mơn tiết kì chạy tư bọc kì chạy tư khăn kì chạy tư khuôn sền hơi tùm rôm tập cục bọc mô chân bán nếu không gần nát bạc và chỉ chốn cái sốt lui từ thưa áp bị bao khăn cái sốt lui từ thưa cho vài công để sai để sát ban lui bị cướp khăn nưng để sao bị ai ban bị sai là bị trâu nưng trâu bị thoại cướp tư căn cho vài công nưng chỉ mà tô đục nè chỉ mà tô đục từ liên ốc nhà hàng cà phê nưng lót từ chỉ mà tô đục từ liên ốc nhà hàng cà phê nưng sẽ hấp từ căn cho vài công ta mặc hai bao bốn nưng chỉ làm mà bây mơ là mà đòi mấy cái sai cướp nghiệp anh ấy nhóm này giấy rương muối từ ngày bàn tay nè hằng sơn văn tử thôn chân thà chân cái này ní viết sẽ chặt thò đây chân nè áo ấy bà màu chỗ bằng hán thà ở đây thì nhóm này giấy khóc thò lắm tí pì chân áo min à lấy nhóm giấy rừng min nâng tí chà bông phôn cái nắp bắt bà chơi chân kế trao tay để giấy thà mấy căng tầm lẹ cọc bài châm phát sang cổ tiết bà ta nâng nhóm bà giấy rừng bà sát tê phản lầm rương làm rất căng tầm lẽ cọc bài chứ na cứ đòi xa tay sòng cream từ chết nơi Việt Nam hơi đòi xa tay con tuốc nè làm rất căng về miền sòng cream chung với Việt Nam thôi mà đã sòng cream bánh thế này anh đang viết đừng thử mà chọn chọn đoàn và tay rương nó chỉ được một vật sát vì mình ăn cơm miền chỉ được tivi một vật thì sát hay đây này một vật thì sát à Việt Nam miền sòng cream chung với làm rất Việt Nam về prapra tức đây Campuchia đang bay bạch hang nước làm rất bây giờ làm rất về mình tầm lẽ dùn ha vì mình tập luyện nó tam prum đại nè việc tiệt chồi các bài còng cả đại nên đấy riêng American tập luyện cọ bài cứ tập luyện đánh bộ dị công đại prapra tập đấy và chăng tận American chọc ở miền này đi và tay bong phôn pi đây sừng kim đang chọc à cọ bài nó cũng phải chọc đây vì tập luyện vì tụm mền và tay dương này dây tha min chân tăng bong phôn nơi chỉ non pol pot để cái nãy bạn bị chôn thắt sập chiêng bay liên nẹt nữa nè mình tạo để sập chiêng bùi liên nẹt ấy cái sa on rạch chiết cướp ấy cái sa bà răng còn chân ấy cái sa ả rạp còn chân ấy cái sa ẩm lê còn chân này cứ sập chiêng bùi liên nẹt này chiêng bay liên nẹt nưng cứ sập cứ được pel nè cày pi rồi bỏ pol pot móc cứ sập nơi chỉ non co pram cứ chuẩn lọc bị chân năm một pom một bộ rồi chập sập cổng bún rồi chân năm pom một rồi cào sập bắc cứ sập smart nưng pol pot sập cái sa co pram sập cái sa chuẩn min sập cái sa nè sừng cream sắp cái sai thằng ông anh nó bốc sập tới chuyên bày liền nhỉ còn tai bom bốn bị trả nam ơi nơi không có tiền cầm một chiếc miên ông ca mũi mày nói hài hàn đại miên chim muỗi miên chim muỗi là xì mạ ông ca xì mạ nó ngày kề lờ ổn nè cứ ông ca đọc miên rồi nè lời nhầm xưa vậy bom bốn nơi không có tiền cầm một chiếc nó miên ông ca mũi xì mạ nó đọc miên rồi nè li phan là rằng đọc miên chân nè hello chim su tập bắt chế bón nước ong ca nước rửa ly nè rửa ly trong giấy là rồng xài nè nè mệt prum min mới nước tập min bóng ôn đang thầm min nước không bật tay Campuchia nè đôi smau nước không bật tay Campuchia đôi smau chặt tăng bị chăn một bom một bộ đôi chất sẽ bầm buôn mà rò hốt mà đó là lâu xài dập chăn năm min nước không bật tay Campuchia rò hốt đó là cái prau pịa tha chồng ca bóng ôn nè Superman chồng ca min chồng ca min nó chuẩn cứ chơi trồng ca mình men tài mui trồng ca tê tới đây và tê Campuchia tổng o được không tê Campuchia rồi hốt sông bay tại pleasure chết bị đam cá bị chật tu sự vật chân năm cao sấp chật lọt bị chân năm cao sấp đó chân năm cao bằng bảy sông bay tại pleasure lung pleasure bò tê hết na lồng gì để của min min đây được không tê Campuchia sống nua khi nhông thà chân chạy min chỗ cả nãy bạn và chỉ chân bằng hai anh thà nhông bị khóc xí mạng bạch chế bán tự tui chấm nuôi bì ảm rách cứ đọc miên chân hai bọn bôn khám ai khoan ở dây chân bì ca đặt đáy đáy chương rập thị rì nụ đôi xa tìm miên nâng cư chờ nà bọn tay dương xu thay đáy khơi nâng á chuồn khổ bài ảm rách căng ngọp ế ọt ọt tì chân cá là kì tự khơi nhìn khổ bài ảm rách căng mối fresh new kì tự thư bọt xa kì tự thư
tục mục đôi mà nó khúc cái anh đang sắm đánh cả nặng tặng và chỉ chân này khi ông thao bảo miền Facebook tế kèm lấy làm kẹp liếp chưa sắm đánh phương thảm rồi là dùng xô tá và tế Campuchia miền mà nữ đã chọn khỏi bài em rồi ngọp rứ mà nữ đã chọn miền chân ngọp mình cứ đốt cái nếu không có thể cảm thấy đốt đông thầm hòn chẳng chân sở rốt sẽ cái đây mà bỏ ra anh sầu anh khi ông thao chân này ai mình nâng ai nè các bạn các bạn chỗ bằng hai tháng ở đây là xôn ra này khẩu ai lâu ở rốt phình à là đi kèo rốt chụp bóng ảm rách áo trọc từ khả mẹ bóng ôn cách bóng biến sang để phía bị trong Paris nâng cứ áo lực thịt bởi chế tập tài à nâng nhóm dạy ta nè đòi xa tới lực thịt bởi chế tập tài miên ý bị ế miên rung chạc lùi khả mẹ chụp hầm bóng ôn đang thả lùi khả mẹ miên bị đau miên mà riêng mà cắt bị cắt trăm cắt mà riêng rồi hốt đó cho năm cao sắp cao y bị cho năm một bóng rồi cao sắp bầy mà lùi อัตรมบรอยบ่ซั่นจีอดมีกิจพรหมเพรียงสันติภาพในกรุงปารีสอดมีระบบอดมีอันตรายจิตที่เอาฤทธิ์ประชาธิปไตยเอาสิทธิมนุษย์ทั้งประเทศกัมพูชานะลุยขมายอาจติมพดทำกระดาษมาเมินปัจจุบันในเด็กยมทาวิหามเศรษฐกิจที่มวยตีปีคือประเทศกัมพูชานั้นคือเนี่ยคุมปอดเศรษฐกิจประชาชนนั้นเต้าชีจมโลกระบบยุนมาได้ตีใบคือประเทศกัมพูชานั้นนะระหดมาตัวปัจจุบันนั้นมันดังชีสถานการณ์สังเครียดวิตาอย่างนะพ่อจังขยมในใจจมนั่งตีมวยเนี่ย ดาวิซาแต่กิจกรมเพรียงสันติภาพกรุงปารีสน้อมอ่อยมีนกาบอชนาวน้อมอ่อยมีนรถทอมมันนุนทำไมน้อมอ่อยมีนสิทธิมนุษย์น้อมอ่อยมีนสิทธิ์แต่กิจรุ่งเรืองน้อมอ่อยทำไมยังเนี่ยอ่ะตรมลุยมารอยบ่อติทำไมยังรถมันเอาปัจจุบันในขยมท้าว่าให้จีนลุยตีผมพอดมาเมินเพิ่มกว่ามันดังอันนั้นคือจำได้ตีมวยตัวทุ่มอ่ะตัวทุ่มอ่ะอีบีเอนั่งมีนจับ ตั้งปีโดยซาตะกิจปรุงเปลี่ยนสันติภาพกรุงปารีสเมกาในกรุปปนมินรุงจักอัมบกอต่อมินตัดเดมินเปลี่ยนยุนฮอมินสิทธิ์กัจจราจรนั่งนะเมนโดยซาจันได้นะบางคนโดยซาเกจปรุงเปลี่ยนสันติภาพกรุงปารีสบักลุมฮอจึงเมตินอมอิสหกุมันตรจิตบ่โดยซาจันนะจันวิติกรตรอปอลปอเตกาลีจันกาลปีนุวิกรตรอปอลปอเตจันวิอิตะขวบใบวิอิตะมินวิอิตะกระบาลข้าวเทวิโยสเรือเทวิญญาณวัดมินติอันนั้นตีมวย ประตูมาติดอะไรขยมใจเจ็บสดายแต่เนี่ยขยมซัวโจกันนะปะไปจีจนได้เรียนเนี่ยได้มีนักศึกษาสาวชีวิมินรู้จันตราบทในหนึ่งได้รอเคยทาลูกประทีนซอมซีกู้จีกรมพระบังเกิดระบายดำซอมซีนั้นกู้มกบเจ้าว่าถักขยมเอาไว้เอาไว้ในขยมเลยคือเขาสุธานั้นจันเมียนเอาไว้เด้จันกันเชียงอปอเต้นะกันเชียงปอปอเต้สกจีอะไรยังหมดตอบติดคนใส่ขยมในใจมาดอกไม้เครื่องคลายการปีมาเซลมวยไง ได้ชลอยตอบแต่นังคนใส่ก็ถ้าออกคนน้อยมัดจันได้บานซองเพลซองสปีนเมื่อขยมสู้นะบ่าวจันเหมือนซองเพลซองสปีนบ่าวจันเหมือนจุ้ยตาเมียนนาจุ้ยได้ขยมทับแพะบ่าวสีนาตุยบ่าวแพะเรื่องไอ้จันเมียนนาจุ้ยขมายเต้จันเอาขมายขจีนะคนใส่เถอะซองจันตั้งอ้อให้เอาตั้งอ้อนึงคนใส่นะได้เอาดำเนินจะเอียงค่ะคนใส่ขจีลุยจันคือขจีมาสุไร ขจีมาสุไรจังโยเธอเธอเต้จังโยตาอาโกปจีจุนอาเต้หัวจันเวียนได้ขวานระบบปอลปอดวิตรอบมีน้อยยกปจีจุนทวีจีจำหนักขมังยกปจีจุนนั่งปฏิจิตเต้ประจำยุสตีเน่ดอลตะเปลี่ยนจันเต้ขยมทับแพะเมียนใบจุบบักบ่ตีมวยจันเนี่ยอะไรจุยขมายปปันใส่สักตีลุยได้เธอสปินลุยได้เธอเพลสไลจุมรีกูสุดแต่ยุขจีจันยังซองแต่จันเวินนานาซอง ไปเชื่อจนจะลุยบานตะลือนะเนี่ยบานตะลือคนสายดักกระเป๋าติงในละกาใจโกนชาวจะมาติงได้นอมเร็ดเนอละมังโอซิลี่เนี่ยเนวารบนะอันนั้นจมน้ำตีมวยจุบบัตนะท่าจนเหมือนได้จุยขมายตีกูจันยืมใจลุยจันตีจมน้ำตีมวยจมน้ำตีปีจันเนี่ยมันได้จุยขมายตีกูวิ่งมาจุยหยกแล้วยังเมื่อกรงกระปุกสองไม่บัดบังตะจันได้ขยมท่านหนึ่งไงอย่างนั้นกดรถติหัว ไข่บุญได้ตรบัดบังเนื้อตามสมบัติที่มวยไข่กระกงที่ปีไข่กระปงเสาที่ใบไข่กระปดที่บุญไข่ไก่หนึ่งตรบัดบังจันวีมาจุยยกไข่มาจุยยกตึกมาจุยยกได้มาจุยดักมูลฐานตัวจุดมาตีใบเนี่ยจันเนี่ยบอกด่านานิกุมด่านานิกุมปัจจุบันนั้นมูลอะไรปัจจุบันบางคนเนี่ยเอาแต่ใส่เนี่ยมีนใส่คนใส่จันมาดอติงไก่เปียเนี่ยเบิกลานคอโม บักล้านโนบอบางคนท่านในประเทศนะได้ดักประเทศลุกนึกสกปรังนี่เนี่ยคลานึกดอกชนะว่าตอนบานกาดกันพ้องนะ
เอาแต่เอาไอ้แต่รถอัดสลบแต่ตามจะบัดประบอกบารังน่ะเนอะอเมริกันนี่เนี่ยคลานเนอะอเมริกดอกฉันนั้นมันเติมบานสัญชีไทยจุบเลี้ยงเต้อัดมีนเติมบานมาคายมีนสัญชีขมายมีนบานบักบอขมายมันเติมแต่พอต้องมีปากกายขมายเต้เฮ้ยจงปฏิขมายนะสกจีนึงขมายอังกอไอ้กูเท่ากันไหมไอ้จันติงบานสักขมายปากกายขมายนั่นกูจันติงบานลานคอมอขมายจันนะขมายยังมาจัดตึกมาจัดใบชีมาจัดปฏิ รูปเวทเนียเต่าอย่างรอกแต่สักมวยเปียมันจนมอยลุยแต่กุบขบาลปะปุ่นไซนึงหุ่นไซนเตอร์เปียปกายจีลานคอว่าบกขมายงอบบกหอยนะวิปปี้วิมันจะจบไปเรือลานต้องไปบอกลุยเรือขมเอาหนึ่งชิมแล้วลุยปลักขมเอาตักตักเตอร์ปลีกาปีเอาดักจันโยตะบัดเตอร์ในนั้นจับโยเตอร์ปฏิยืมอันนั้นได้ให้ท่าตาไม่ได้เลี้ยงลิงเนี่ยแมรี่ใส่ตาเอาไว้ในขยงในยีนี่ข้อตรงหน้า อะไรเด็กขยงในยีนี่คือข้อตรงหน้าในหุ่นเซนท่าบ่ายจันมันช่วยตาหน้าช่วยกวดจันมันได้ช่วยขมายตีอะไรรบพอตังกับไรน้ำมุ้ยท่าจันช่วยขมายมั้งกีตาร์เฟอร์สปินสปินยังใจลุยเก้ไงโจยจึงตัดใจลุยตัวนี้เก้รึยึดตัวออกคุณตัวนี้เก้แต่ติดมาโตยังบังนึงบ่อัดบ่อตัวนี้เก้จะมารับโอเตียยังนึงรับโยพลังได้ยังนึงจันเลยขี้นี่บ่ได้ซ้อมไปรับโอโยบเต้นนึง เนี่ยวิรับโอโยตักใดบ่ยืมดำใบเอาไปจีจนวิมาด้านเนี่ยแล้วจำสู้ท่าเกี่ยวกับสายท่าจะจันทร์เฟือเพลย์บ่จันมันเฟือหนาเฟือกูดลอยยังใจจันนะจันมันได้ช่วยแล้วขยมเอาเด็กน้องปฏิกรรมจีตามเมียนเพลย์นาบุยได้จันทร์เฟือเหมือนแม่นจีกำใจบ่กำใจแม่นจันได้ยังไงตัวเองจันกู้วิ่งนะยืมใจลอยจันตีมวยตีปีวิ่งมาช่วยยก ที่ใบเดียวมาดักอาณาในกรมเศรษฐกิจเราไปยาวไปจีจนจนจนจันอาณาท่าโจลโมศกขมายบักลานโนโบบักลานคอโมมีนตักสัญญาบันขมายมันเนี่ยมีนกายเปียอดใจขมายมามัดบักบกขมายโยลุยกุบอันนี้ชิมขมายโฮตัดฟื้นบนสมุดดดเจ้าเตอร์ไอจำได้จำนกคอยปิดบอลลุยให้ตัดพักซีจมวยหุ่นไซน์เตอร์เวทเนียนนะมาปนนักนุ่งสถานอภิปติกรรมไปเจอได้ลิ้วยนะนึกสกปรกแต่เมียนจันเนี่ยบางปนนึกสกขมายจันมันมวยพิโรยนึกสกปรกไปเปล่า ย่อมท่านเลยสกมาจันเหมือนบ้านมวยพิโรยสกปรังบ่เนื้อสกปรังเนื้อสกปรังจนจนเชิงขมายมาเลียนดองปนท้ายกิกรุบกรองบ้านจันเนื้อสกเรียมเงินอ่างช้างได้ไหมอันเมียนตะกายอันเมียนจีมาจับปฏิอัมระยะอันเมียนตะอกลบปฏิปรังนี่จันเนื้อสกปรังอันเมียนตะอกลบปฏิปรังนี่อันนี้ทัดเนื้อกรองรถตะบาลจันเนื้อสกปรังนะทลายแต่งจนสมตีนปรังบ่จันเนื้อสกปรังคลายแต่เนื้อสมตีนปรังบ่เนื้อสมตีนปรังเรียนนายจึงสุดท้ายจันนะไม่จันปฏิกิจเอาจำไรลืมมาจับปฏิ ไอ้จำได้ปฏิกิริยาเอาจำไรลืมมาจับปฏิกิริยาไอ้จำได้ปฏิกิริยาเกลือในนึงนะขยมเปียบจันเวียมติงสักกายเปียบกายขมายได้ไปเท่าจำนวนหุ่นแสนนึงโยตะลุยกบตึ้งเต็งสักเต็งกายมีนตะเยือนบันเต็งบักลานโนบอคอมเต็งกับเปลืองบันขึ้นนี่ไอ้ดุลีดุลีลิงตู้ไฟปอกไปเป็นปฏิกิริยาเมื่อจีสุดตะกับเปลืองจันตาปฏิกิริยาเมื่อจีบ่มันจีอาณาในกรมจันจีใสอะไรยืมมือหลานนั่งเจาะสไนอันนี้ในขยมท่ารบ จุดปนหนึ่งอเมริกเอาตัวตัวขมายเอาตัวทมุ้ยนะกูเอาสิทธิมนุษยชาติปไตยนึกสิทธิ์ตะกัดสิทธิ์ตะกัดขมายยังมีนดาวปัจจุบันนะดาวซาแต่อีบีเอดาวซาแต่บัคลมฮอจึงเมกหมกอรบหนึ่งอเมริกนึกจุดปนบ่าวซึ่งจีออดมีนอเมริกนึกอรบช่วยเต้จันนะได้วีหมกโรคซีนึกศพขมายกูวีหมกต่างตีซาเต้บ่าวบางรวงจักรเด้เด็กน้องประเทศกัมพูชีนั่งกูวีหมกเท่าไหร่ คือเวมอกดังใบพลัดเขาเอานั่งลุกโดยซาแท้ปฏิกรรมจีวิอัดบางปุ่นจังจันวิเธอมาบางรวงจักรนองปฏิกรรมจีดังใบโรคซีโรคซีเต้นวงไฟพลาจึงถักจึงปฏิกรรมจีตะกายจันเต้บัสันจีรบบัดจันวิรบมุนเกบจันวิปลาขมายโดยซาแต่ขมายมินพอลจำนั่งพี่รบนองอเมริกสูงชิดอะไรนั่งนะบางปุ่นปฏิกรรมจีได้รู้จุ่มเราสิตตะกัดได้หุ่นแสนท่า อันนั้นคนสายท้านะได้ทาบองโอนประตูคืนถังเจ็บประตีนเจ็บตัวช้อนนะคือดาวซาแต่ลัทธิประชาธิปไตยดาวซาแต่เสร็จมนุษย์ดาวซาแต่เสร็จแต่กิจบางจมฮอร์บอฮอร์รบในอเมริกาให้จันวิมันมาช่วยเตวีโมต่างตามตีซาขมายดาวซาขมายมินพอลจำเป็นจะจันเติบจันวิมันรอซีบางโรงจักรดำไม่ผลัดน้อมจันมันลุกเนรกยกพระจำหนังอันนั้นคือการปัดจะไม่ตีมือได้มันอาจจะไกลบ้างเนี่ยสพีมันอยู่ระจะไม่ตีปีบางยื่นในเรื่องปีสปีในหนึ่งพลังขยมในใจท่า ในขนมปังเตกามจีนะอัดมีเนี่ยนะจุยจานจึงจะปนขยมยีตาจังขยมออกก้นจะปนไม่บองปนจะปนจุยแม่นกำใจขยมยีแต่ไหนฮะแล้วขยมสู้กันนะปะไปจีจุนขยมสู้เธอหุ่นใส่ตาจันจุยใส่
nè nè anh vô bật chia chốt là bật tê chia tập chấm á ọt lưới chân nè mà vô bật tê á chân vì mà vô phun mà chân vì mà vô tê lê chân vì mà vô cổ bông phai chân vì mà vô ra chân vì mà vô bể chớ chân vì mà vô đây á chân vì mà đạn này cũng á à lớp chúng tôi ta chụp phun bên đây đạn này cũng không ai hoạt chụp phun spin kỳ sau na chụp phun spin từ sa ba bao phun mình đấy khoan tay đầm lay spin từ sa ba nhẹ lương mũi để vơi chân kia xong thì nó là gì á chụp phun phơ để ăn miên cho lui để ao từ tê mình từ o con chụp phun phong anh nên bán cái thẻ chụp phun nhẹ phơ chụp phun là anh nên spin là bay để dân đăng cho anh nâu plau nâu spin à kia ruột à kia solarin kali đã cho phun phơ để ăn miên đã ăn miên xong thì vẫn nâng tao hun sen mấy bao hun sen bao tê bao phồn chân mình đã chui thay bơ cả nặng bắt phải chui chân nè chui lì thả chân chui thay cho lượng do plau spin chân nà mui đã dương phơ mình xong tới chân mình dương xong và phun sau dương xong có con dương xong và phốt xong tức đây ở chân là đánh thông mấy sao hun sen lúc bà tê ở từ bò là tê bà đấy Sophie entrepreneur mà nè khi nhóm cái này hun sen gì chứ đôi bấm mát mưa gì mất chụp phun nè bấm mát mưa gì mất chụp phun mất rộp chui sẽ tự cách rộp phun lên là mất am rất chui sẽ tự cách chui đỏ miên chân phong bằng con xì mạ pa chụp phun đại đang đỏ miên chân sẽ được chấm đuôi được bao am rất chui bắt đầu là ha ru bắc co chui bắt đầu nè GSP sẽ tự cách nông nông bắt tay cầm bắt chơi bơi dương để dây tới nè bao chụp am rất nâng rộp mình bao chụp ho bắt tay cái máy bẹ sợi chương còn làn thì hun sen spi cả mèo thì mà nè pro sri xp chẳng là cái lại nâng ấy để khi sở rốt sẽ cái đấy bởi thiên là bọt hả chân nế áo ý cái bà khám áo nâng áo mình mà nế chân mình đã áo ý cái máy đây à plâu để hôn sáng thá spin hôn sáng thá sất là những cái chay lùi dương xong chân mình đi em đọc lên cho yên thá hôn sáng dốc và chư chôn nâng bật tiên tư tư bật trăm bỏ chân đi mà vô bật tiên vì mà vô cổ phung sáu vì mà vô sầm mất vì mà vô tư lê vì mà vô rai vì mà vô phân đùm mà nế à hãy cho ở rốt chụp bông nâng ảm rích ao trộm từ khăm ai ao sợi phim ao sức từ cách lồng ho chưa mệt bọn chơi pin nét spin rồi bao chụp con đừng chơi bao chụp con số khăm ai mà chết đi chụp bẹ chụp con xong ngọt thì vậy nè hôn sai bọn khăng nghĩ từ chụp con thôi à nâng chân bạn khi nhom thà nè bà admin Facebook hôn sai nè rập quan sọc sai rồi bao cái nặng bạn phải chỉ chuẩn sờ rồng ấy cứ cài lấy sập nâng cài đẹp trong pre chụp share vào đội cam pre chụp được tay tiền tu được tu sơn tara sạt khâu chuẩn bắt đặt cả พลัดโดพนับกำเนิดประเทศนบัตติปีคลายยี่ตัวเต๋อด่างขาประเทศนบัติปีเจอหนักคลายไปแต่คลังอ่ะเนี่ยจีจำแนกดังตัวเต๋อทั้งไงนี้ขยมจะใช้อัตบัตมวยโดยดอกสรังจึงมัดเพะขยมมันเนี่ยก่อนเนี่ยสาวจิ้วคืนให้ก่อนพยายามเอาขยมขยมจะรูปเพียบมือตะพก nè mật phe khi nhom mình nè nơi bát tiên khmer bằng phôn được nước nông robot pol pot á cái đặc chủ thác campuchia prachia tập tài ở lẽ sinh gòn hai pol pot prau ở rừng áp chia krat ấy ở nông khi nhom mình đằng này bát tai pol pot prau bị pi đôi khi nè giờ môi hun sai bị ấy cứ bị xăm thì phết nâng bị prachia tập tài hun sai bắt chấm bắn thác luôn này prachia tập tài xăm thì phết cho nên pol pot có đôi khi đây cả lý chạy mày maria tê มนุษย์สังคมภัยคลาดด้วยขณีกรุ๊ปสติมิโนด้วยขณีรวมโลกสัตว์มาด้วยขณีข้อขณีตรังตาปอลปอดปราวทะบงจอบองกาหุ่นแสนปราวขนอไดตลากาบองปอนจำมาแต่เด็กนะจนนอนปอลปอดสั่งจะเพียบด้วยขณีบองปอนตะมือกูโกลด้วยตัวนางไอ้กระซาประวัติศาสตร์ปอลปอดออกคุณสั่งจะเพียบด้วยขณีให้ปอลปอดนะบองปอนตะมือสถานการณ์ในขนมปังนั่ง นู้ดสถานการณ์ประเทศกัมพูชีอะไรบางคนบัดจำแต่มือตีกรนแต่ขนมประเทศกัมพูชีนกกรงพนมปัญญาตีกรงสำรามบุพเพเลี้ยงบนแต่สำรามแต่โจ๊กเตี้ยประเทศจุนตะปะโจ๊กปิ้งประเทศกัมพูชีสระสำรามบุไลใดอ่ะยุติท้อจมพุปุลกอจมพุกัมบกอให้ใดวิปรุรอดอัดมินลุยไม่อัดลุยรอดมือเงี้ยรอดมือเงี้ยอเมริกไวยากีหรือว่าอเมริกแต่จับจันจันวิจุยมาโยตาวิจุยเธอเพลย์มวยสระตะมอดลุ vì mà do lui vinh được biết được rót ở trong nồi rót ở ai miền lui đã bay từ tầm lan thay bọc cẩn lực xin trì bọc cẩn lực nè một tay đi cả rót sân tận nơi thằng ngày cắt prakhai để khi nhóm ta ở miền lui bằng prakhai ở một tay đi cả nó ismi tụ lại
Rất mình lưu ý nè, đó là bây trong việc xây thun. Hôn xây về tấn ni nè. Hôn xây bình môn bác cơ bà bùi cái đắng là. Hôn nè, xây vì chơi xâm nàng bạch là bọn. Hôn xây bình môn có khăn á. Có bác cơ bà bùi có prăng ấy bọn đây cái đào nhờ. Anh chôn mơ, anh chôn mơ, vật tà nà xây nhiệt. Anh chôn mơ, xịt hình. Nhưng đào cơ bà bùi có túc. Cơ loạt đây có sao, anh chôn mơ tiết. Đào túc có sao, anh chôn mơ tiết. Anh nên cả quật nó khăn. Quật nó khăn như bà tê cam chỉ trong là ta chê hôn xài này đạ mê cổ các bài bà tê quật chê anh to liên tới xây tay thuyện chim ngọt nơi cả lãnh tích ọt này. Đó tại bê hôn xài sao á cùng dù. Hôn xài trụt trùm hôn xài bạc xa bà ta nè. Hôn xài đào tròn bụng á một bà chú bó xài đào tròn bụng á. Rui trong ngay bà rôi mệt. Quán ta lưu sâu tròn xa màn rui á. Hôn xài đọ bê bành mù ở lời này. Đọ bê bành rui á. Nè Mr. Jack. Đại khi nhóm ta, lâu hôn xe bạc sợ đọ bê bành rùi. Tu bê nâng. Ôi phải chia chôn ta, anh khlang à, khlang à. Cảm ơn bà môn bà hôn xe khlang à, hôn xe bạc bà bụi đá lời. Lâu ní bà phôn á, xâm ram xâm cổ chiết, có ai bằng lại hôn xe mà nè. Bà xâm ram xâm cổ chiết bà nâng khi nhóm ta. Cả nắc bà ai dòng á nè. Phá thông bà bà nà, cả đó ý cô vì miên ẩm nát tất chương xâm ram xâm cổ chiết bà bà mê đánh thư lạc nà lưu phá lâu đá mấy chân. Nghĩa hôn xe này thì khá là phá lạc nâng, cái thằng phá lạc thông nâng, thông ơi. Chúng ta bởi cả nạc bạc mươi vua đôi phá lạc thông nâng, tốt chiên xa ra bia tì. Bà, chẳng bà này khi nhóm thà, ngòa bà ơi bà ông bồn. Nè, đây khi nhóm dây nâng nông cường khá lãnh bị chụp nâng, nhóm thà, miên ta ai dóm nâng mà nụ sụ tế. Đấy là dây dầm pika bỏ chân áo được nông bà tế kèm bà chế bà chế bán. Đấy xua xùm nô ta cổ chỗ bò nâng, dụt thịt thoa rưu mân ạ dụt thịt thoa. Bà sân chi mần mên chi ả gióng nâng mân ưu chút cho đại tuyển dây chẳng tì. Chẳng bà này khi chúng ta ngọt bong bồn kì ta thông mà phá lạ, ta phá lạ bà bân mệt cả đôi. Cô nế, xuân ở vệnh lì. Nế, cô vì nơ tài miên đồng lây thao chiên xâm ram xâm cổ chết đây. Bông bồn hai tên bần hôn xe ngược mùi vầy mùi ngược bì vầy bì chập tăng bì cụ mà rực xâm ram. Nếu xâm ram dân cổ chết cổ ai thư vui hôn xe lịch bao mà bồn bồn ơ. Hôn xe chập tăng sợ trầy miền tây bù. Hôn xe chập tăng bì ta chả chú rìa. Hôn xe chập tăng bì nhạc sạp bà chùm hiên cơ luôn. Hôn xe chập tăng chì chun bì ca nơ xìm riêng cư lửa tế. Chun bì ca cái niềm cư lửa tế nó ngồi mến chập. Mình chạp chân bị ca đạ cục, xanh chân bị chạp bị ca đạ cục. À cục nâng kia đạ xâm rạp bụi trào, xâm rạp bụi plon, bụi chạp chẩm rớt bụi thua giả cầm một phiếp. Đang bây ấy cục kì kháng, tự ọc rúng. Đang bây ở phía cùng ói vì chân thư giả cầm một phiếp. Bọn bốn bọc nha chân bị ca, cái này thư giả cầm một phiếp xây ca ớt á. Nên thư giả cầm một phiếp xây lên một thay l. Nên nê, hay mình chạp đi đạ cục ấy từ vầy khá nó xanh cái này đạ cục. Cái này tôi đang tôi xâm lập đi nà bà phần. Cái này xong bây tại đạo đạo mình tận cả thóng tôi đọc ọc rập tế. Bởi nơi xong nè nơi xong bà răng á nè. Miên bạc khai chôn bì ca. Chôn bì ca miên bạc khai riêng rõ khai. Hãy kì miên rập tế đồng lây rõ bọn đó là. Rập tế nè rập tế thay chương lan á. Mất phẹt nhau mà nè quát xa lập hỏi nơi bà răng đi. Rập tế quát thay chương lan. Rập tế quát thay chương lan mà nế đôi chơi chất. Chăm bàn đang đẹ mơ miền lợp bươn, miền cổng tơ, cái prao tạc đáy gót sạp hơi, gót sạp môn cô rà nà sạp đàm chân ăn đi, nâng ai cô ở ăn đất này, gót nơi chi mất phép krom kru xa, gót chỉ nè xa nè, chiếc đáy bà tay con gót bì ca, bì cầm nà màu nâng cái miền rợt tê, mùi rợt tê nâng, nâng sâu phà răng đi cứ lan krom ấy nâng rút lương ấy, trâu miền à bì xe xâm rạp à rợt tê chôn bì ca miền sức thông à nơi dương nó, cái nè bì ca ở con sân thì phim anh đang việt tới trên trẻ chẳng là cái này nè bây giờ mình dương tổ lập một mơ sẽ than là ca để vô bài được con ông bà tê cam của chia bài cho bọn nó cứ bị lẹ cho tao đó than rượu bà ta hơi chân ban chia thằng ngày đi nhóm thật hồn xài nâng bồn bốt với đôi cái nha bảo biết xong thì phim được cái nha bảo biết chia tập tay được cái nha khóc nha trong thật hồn xài bảo nè bồn bốt bảo thấp bồn cho ông cả ca được cái nha ca chống á bồn bột, bảo tự bồn chọp ông ca, hôn xe anh bảo khăn học đáy tà là ca. Đó là bây nâng miên cả nạng bạc và chế chân kì thà chè. Kì thà ý, hôn xe anh chỉ nạng đuôn bồn bột à. Hãy miên đăng ớt á, miên thông đi. Hôn xe anh chỉ nạng xung cụ chết rũng đỏ chết đuôn bồn bột à. Nhóm của chúng ngào cả nạng bạc và chế chân đàn dây thà chân ta ai kì xa mùi nạ để thà hôn xe anh đuôn bồn bột vậy. Hả? À lời chìm đó, nhóm xua với nhìn này. Nhưng xua tư cả nạc bạc bởi dưới chân này. Xua tư bình đất rút chân tra bột của bạn đây.
đại rốt khơi thằng ai đâm xong rừng xi cứ chỉ côn pro bằng cơ rồi bao ai đâm xong rồi riết này chloi một cái nhóm á thay hàn nè nè mình thà vì chân nó nào chân nó màu giông nó màu chloi một cái nhóm á ta miên ai cái xa mùi nữa đại hai thà hun sen bắt đuôi pol pot cốt để đăng yuan bắt đuôi pol pot mà chân pro vót để xa chân này đừng yuan này vậy cái này nè dùn này cái nhóm dây kia chấm lối sạch chạy thó bởi vọt tế xa sạch chạy thó bởi vọt tế xa nè đây này dây ta hôn sàn phát đuôn bồn bồn nâng chút tế nè cứ mà nụ nè ách cô thập ca tế nè đây dây ta hôn sàn phát đuôn bồn bồn xôn ra xu vinh ta ấy cái xa mùi nà đây là dây ta hôn sàn phát đuôn bồn bồn vì ớt rương bất viện trẻ dùn vầy phát đuôn rộng bó bồn bồn lước bần tốc bạn sẽ vắn chăn xí hên xâm rấn hôn xe ai đặc nôm chế ả chong để dùn nó bị khói khăn ông vô dùn vì bạn ai căn bật tế để khuôn anh bên đôi ảm rách vay ỉ rạc chắc vì bạn ai tớ ảm rách tớ đặc nôm ấy thấu áo ỉ rạc đây chế ả chong rồi ảm rách đặc nôm anh kia dây này chè vì đôi cái này dùn vay bật đuôn bồn bọt lước bạn sẽ vắn chăn xí thầm rộng đo hôn xe dù đây tôi bạn sẽ vắn sạp mà cam mà bạn chăn si sập mà cam tiếp mà kia đó hôn sen men jun ao hôn sen can pleem tê ni đà ra mà nhé dòng sinh jun về tục du đây tổng rom về chư hôn sen đó nè ai cái xa pravotisa cứ jun đuôn pol pot lược bật tục tay sờ ván chăn si hình sờ rắn chia xím hôn sen ao ít phơi ai chong anh ấy cái xa pol pot nên cái xa phun sơn phai thải chong anh ấy mình chăng cho hôn sen hôn sáng mà nhạc phá đuôn Pol Pot tê hôn sáng nhạc rút cháu sọc Pol Pot đánh banh rút tự chọc cung sọc dùn nè hơi ọt miên tự kén tùa bê tê rút tự dùn chặt đạc cúc bê để dùn vay mơ dùn đang đọc lên dùm nạc khám ăn nâng một pra ở đồng mê đông nông bà tê hôn sáng mà nhạc phá đuôn Pol Pot tê rút thả phình hôn sáng rút cháu sọc khlạch Pol Pot xâm lạp bở hôn sáng ọt rút tê căng gật yêu nè nòm chồ cục tua sậy ai lâu nắng chăng xó được băng trường ai dương từ thọ rụt tê hôn sáng nơi đồng băng tê sẽ cho băng trường ai tê nè juan đua pol pot lướt bần tóc pan sờ ván chăn xí hên sờ rấn chia xím hôn sáng nè anh đang dây cho bà mình hôm nay đua pol pot cho hôn sáng đua pol pot cốt hôn sáng rất chào sọc từ sọc juan nè khai pol pot sầm lạp anh đang việc bạn dây chơi bạn trừ hôn sai nó thắp đuôi pol pot hôn sai rút cháu sọc khay pol pot sập lạp chặt chua xa anh dù thấy cho hôn sai rút tơ sừng cua ắt tê rút ba du pot ắt rút pot ắt pot bắn chặt sập lạp chầu cục tu sai nứng bả từ cái lái sạ rạc một tì nước bằng chừng ai bạt là nứng ắt miên đi tê sầu vì lệ yên và nếp anh chăng đấy để khi nhom thang che để sao hôn sai còn nâu cho cả phong tràm bớt dần thì hôn sai nó bắt tờ bóng á còn rút tôi chùm rôm sai đi còn rút tôi chùm rôm sai thu thì hai đôi khi này mình bắt trăm nó bắt tờ bóng đấy hôn sai nó vuông cái này bớt dần khi chùm non nó hôn sai rút bát chương so priết đập bốt đánh bắn nhá từ đó miên pleu mũi châu vuông miên vun ho mũi vun hoang ca dạ chi chết rứa ăn rạ chết đập chun phi luôn mau khéo của tây mau răng rứa bom rứt hôn sai trăm tờ pleu tờ châu đây vuông này ta hôn sai đập đây bọc bún á làm vun ho mau rứt tê hôn sai miên tờ sừng cua chết ấy cướp và rút bà hà dụ cháy đón dươn vậy đua rùm lông bồn bồn mà lướt hôn sai này mà cắn á chẳng thì dây ở lây tế là cái lây nâng nên ấy hôn sai mình mê nạp đua rùm lông bồn bồn tê hôn sai rút cháu sốc khlạch bồn bồn sầm lạc cho nên nạp đua bồn bồn dươn đua bồn bồn lướt bàn sử vắn chẳng xí hình dùm rừng hôn sai áo cắn cả cà vật tê anh đang bàn về trời bởi tha hôn sàn phụ đuôn Pol Pot nhóm ai rồi ai cái xa màu rồi cái xa nà thì dây hôn sàn phụ đuôn Pol Pot chết anh chứ ta phát đây ta phát đá bập lì bập lơ à lê à lơ đôi lan ọt lê chấm pri chỉ mặt chặt xin xe bảo đi tới căn pri chỉ mặt đặt tay tiền tu rồi tu xôn bà ra xa rạt kháu chân bà đạch cả lạc bà đồ phát nót cầm đặt dương chiên châu tạo đó rần đá cầm rồi bị phát ra trong kháu đá ra hôn cứ xâm nua chấm lối nâng bà nhà hát xem xin xa cun và ri miệng và ri ôn bà chân rết mông nâu và có trả lời tốt thì nó được thấy khi nhóm trong bạp thá khi nhóm trở lành nè và số phí số hi, mình số phí nè, số hi entrepreneur và
entrepreneur khnyom meul ai ke sa paen savan rut tae chbas a paen khla jeung je ai yutte thot paen savan ko men ne samkrop chiet sat ta yun ta top te khla ke tha paen savan 3 da 7 makara ta ot te yun ta top pa tang ah ning yun ne mien phaen ka vai phdo romlom paen savan yun chue jeung ke rasa kwat neu sok yun am be toch kwat ot chue ton chue hun sai rasa hun sai teup rut te chop kok thmey thmey mình ấy bớt sân chỉ pan savan cọt khemin tới cầm nứt đuôi bắt đầu mình ăn nứt hơi tê cọt nứt sọc vuông nứt vuông bị tóc chặt vuông bị tóc chặt cọt và ta tóc chặt khô nè chụp rộp sân này nâng giòng nọ nô pan savan nứt cọt mình tới bay đam pel mặc ra cọt mình tới đặt sân cầu chiến thì sắp tới vuông bắt tóc tóc rương bắt tê campuchia nâng cười rương pol pot bắt đùn rụm lốm rương vuông bắt đùn rụm lốm pol pot đòi xa tái vuông trong bên chóc ẩm na chân hùng pot bọc luôn bà นิจัยគ្នាឲ្យច្បាស់ CPP បាទលោកគ្រូនៅក្មេងតែដឹងរឿងរ៉ាវរបស់កម្ពុជាច្បាស់ណាស់បាទអញ្ចឹងបាទខ្ញុំថាធ្វើជាគ្រូពេទ្យខ្លះគេនិយាយថាហ្នឹងឯងកើតខ្ញុំកើត 5 ចំនួនហ្នឹងខ្ញុំថាណាស់គ្រូពេទ្យដល់ 3 ម្នាក់ចាំបាច់ឆ្លងកាត់ជំងឺ 101 đặt năm ấy, bộ phết nâng chlong đòi xa ấy ca phía đời biệp nạ đôi cái này chúng ta nhận để chlong cắt pram chùm nón có nơi chi nhận chùm ngư chùm nón ta chlong cắt ca chư chắp và thay đăng tha anh nâng viết trâu chia ba chẳng bách viên miên bà phục mô phí na viết đòi xa ấy có ớt đăng ra nghe đi anh nâng cứ ca bất trợ xa đây nha bà bột bà Mr. Say Ha Pan Savan mà Pan Savan có chi nhận xa này ha chít có đọc đồng cái tị rồi bó cốt là ồ bà phần tay con anh dây đến trẻ bạn sẽ vẫn biết được đam cái tết mặt trăng chỉ mua chiếc biệt tập phun Campuchia trên này hai chiếc bất bật cọt và tay còn tháp bạn sẽ vẫn bấy đam pearl mặc ra bạn sẽ vẫn mau sang cross chiếc nâng ọt tê không biết được công việc vô cho lắm nè na chẳng tên gì chỉ mua nhom từ mưa bỏ vật sao đại miền bạn vun vay lướt bắt tóc bạn sẽ vẫn gì cho bạc chứ rất tài chiến nè để vun còn ta bạn sẽ vẫn có thơ tam vun tập nòng ban chỉ vun nếu bạn sẽ vẫn chăm sóc thơ tam vun mà vun sầm lạc bạn sẽ vẫn là thơ tam vun ở vun chạm đặt cục hôn sáng phơi tam vun ban chỉ vun tốc rồi mà đó là chạm ban dây kia che anh men hôn sáng phải đuôi pol pot vun phải đuôi pol pot lượng bật tốc hôn sáng hãy cho hôn sáng rút cho sốc lại pol pot sầm lạc sốc prath na lục kru cho làm hơi khang rum sêu lục tại tu được sạch tê khang mà tô nơi mà đóng tất là ốc chất khang rum sêu và chẳng có ban đấy mà cho làm tại tôi mà đấy sầm khán stang đá xong thì sốc sầm tập hiệp mà bị sập mầm lục kru vô là nhà đá bởi vun hơi nên chấm chưa ở còn đôi thọt mình lại xuống nhóm sông và cả thác nhóm ở trong bán nhóm ở trong prau bị sập trâu tí nhóm ở trâu cá vun chưa sập trâu rồi bọc máy nhóm ở trâu cá chân chưa sập trâu bọc máy thì phút lúc trâu cá xăm thì phíp rùm khí cổ rút khí được bên trong mập dương trâu kết thành chế bên chốt xuống dùm nụ thả táo dương kết chẳng mạch đá và sân chỉ vun nâng chân chưa sập trâu và vọt xa dương trâu kết thả táo dương cú tay chốt để dây dùm pi và vọt xa xam cốc và vọt xa nên bằng hồ chi mê tơ dương cú tay này dây dòng pi phước đường đất đang bây ở bị phục lúc nơi đồng bằng là gì nơi đồng bằng là diễn Campuchia Việt Nam chân nâng khai tôi chỉ mất tập hiếp công rụng lộp nha nâng rụng nha tôi vinh tầm màu anh nâng dương thở kết rồi thiên chân vinh nên công dốc này nát với chiếc sạch trâu cáo sự chiếc teacher friends on Facebook số 1DSD rần đạc cầm bà ông chi hôn sàn có pram và có pram nâng bàn sở văn chăm xí gọt prom vô nâng xâm lạc khmai sở vật đi bàn sắp đắp lục kru hào dương khá nhóm cánh tại plư lăng sẽ chạc thua nè sẽ chạc thua bàn sở văn gọt mến tới chi nét đại rung đỏ chết ít tì tặng ọ bàn sở văn chăm xí sắp tay chi bà nụ đại dùn lực bà tộc tặng ọ bà quam tro bàn sở văn đá bàn sở văn chăm xí gọt mần phương tàm dùn entrepreneur Sinaga Odo, N'oubliez pas de vous de connectre cái anh Dimanche Food và có thể xây thẳng mấy cái nông bà anh ở sâu chút bà và răng cái nhóm mình đón bà ta nè sơ vật đi bàn sẽ đạp trở với tài lì bà lục kru xâm rám tiết trong kru plâu ở côn xôn thịp hiệp nhưng khi xâm rám thì ở côn xôn thịp hiệp xâm nàng bà sắp bổng phốt dùn đào dọc đầy khả mai bà dương nhóm sơn ra khi mà mình sắp ấy thì dùn nhóm sắp ca chuyên biên rồi bà dùn ta bà năng chọc
นี่ยืนเต้ากรุบนี่ด้วยนะรบหายยืนชกด่าสมนูท่าตาปุ่นนาชิสเต้าประวัติศาสตร์ที่ยืนเต้าท่าเต้าทั่วไม่ตกประวัติศาสตร์นั่งบุไลบางคนเนี่ยรบด้วยเชียอเมริกนั่งละมังบางโฮชิมคนนี้นะสำหรับคนนี้รบลิ้นเนี่ยกาลปีปรังคลังเต้าตุสำหรับละมังเต้าดาวตะเปียละมังคลังโจลมาปรังด้วยสำหรับรุมกิลยกจนจิตปรังที่สกอตอเมริกจะป้อนระลึกมัดตะเพียบจับตึกมันเลยนี่รบบังไวอเมริกตุ่มเล็กขอใบปีกรอบนู ฮิโรชิมาหนึ่งการนาซากิหนึ่งมังปึกปัจจุบันปฏิจจพันธ์โดยเฉพาะแต่ละอันเรื่องรบจึงมัดจับตึกในมันเลยจึงตกต้องอ่านหนังสือได้ไล่เอาไว้ในยุคสำคัญคือถ้าขยมบทสำหรับตัวชนะขยมมันนะอัตเตอร์เมียนจันอัตเตอร์เมียนยูนอัตเตอร์เมียนบอร์ตินาชิสอัตเตอร์หรือบอกยืนเตยยืนเตยรบวิธีฟื้นด้วยมาได้ดำใบไอ้พวกเกย์ต่างอ่านนู้นเตยจึงมัดนั่นละอ่อหรือบอกยืนบาจักเซนจูนไวปอลปอดเลือกเฮงสำรันไปสวรรค์รูปสมัยจันซีบานอสัจจะจักก็ดังอ่ะ อันเล็กซิงกอลมีนใต้สำนักแต่โจหุ่นเซนตีได้มีนสมัติเพียบขนมประเภทบาตรมตรวายพระอัตมีนามีนสมัติเพียบในขนมการฟื้อออยสำรำอันใดในขนมติกรมขนมเป็นตีสมัติเพียบแบบนี้ในสังกปูอัตมีนเลยบาปองพ้นธรรมดามาดูยืงกันนั้นยิ่งมีนพอต่างกับตีฮอทานันนั่งจะเสพกายกันนึกจะเชื่อนั่งต่อเธอหลงหัก เนี่ยนั่งจีมหาสัตย์ไทยก็โยรถตรวจบ่อยนั่นเนี่ยนั่งมีนสมัติเพียบยังเมื่อสำรามกัดกรงอ่ะเนื้อตับเตาหุ่นสายนั่นอันมีนสำรามเตาไอชิงเอาซินเตาหุ่นสายเป็นนาคีเนี่ยผมโบนสำรามไหมไม่ได้คำเองดื้ออดสองสาอันนั้นนะบางยังเจอแต่ชิงเอาล่ะนั่งจีพอตั้งอันนี้ซาโซนานั่งยังบัดจนเจย์รู้ว่าหรือไม่เฉินไปเนี่ยอัดบัดจำตันเจย์วิญญาณบัดจำตันเจย์เป็นลมบัดจำตันเจย์น่าจัตตาปะกะละปะปะเราเป้าไอ้ด้วยคำวิสนาอัดอันนั้นก็นักปะกิจจุ
đó ắt chắc mà chứ vô thằng Hun Sen khi miền Nam miền sự mặt tập tiếp thì chúng ta ở đây thêm mưa rồi cắt tì crong bát ta lên này ngay bà trạch hôn trapo france a côte le trapo cambodia bà ở toàn đặc tì bà môn tha có tha ở khu tại đặc tung chiết rắn chuột các bài tung chiết cambodia món thương bún eric cho bà hello everyone robert pain sok chain km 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 bà cắt đây ở yun sai sape ta khmien chlai sai mutri a nai tu ban jay sai chao mon ke tha khmien nai khnom prateh kamachie khmien na na men samattapheap chieng samdach da chou te nyam tha a yo tau mane prateh sangkapur khmien samattapheap jay jeung ot bach te jay ai o chiak sdaing te mdo nyam tha samram kop peing loy no ba manu men samattapheap to doch sangkapur ke ot samattapheap te anang vesana sau kom rvo rvi vo jay chiak sdaing jay te ve khoe nya nang ke lakkhana vachisat vị trí xác cứ miền này thá chạy xa đánh khơi nâng phân hết tất nâng này và nó không vừa vừa vì tôi không nông gọt đá đôi cả nạng bạc và chơi chân nó gặp bốt nó mà nụ chẳng cơ được phân hôm hay không nông gọt đá dây bị biệt bộ rô xong thì hiếp và chơi tập tay áp chơi cực xe rây hiếp rung rương mà hà lột plop mà ọc trà hôn xa nó có đôi tài khả nền bình dây mà không nông gọt đá với người ta ọc trà nè xên bút thì vì ta đang bay phương ai bà tích cầm chơi miền và chơi tập tay bàn chú nâng chơi chân trái ta xôn ra dô thả cua tại đặc bạp quán và chia thật tay rứ cua tại đấu mê đặc nòm đô mê đặc nòm môn đô mê đặc nòm môn anh đứng bán chi đô bán tơ chi đô bạp quán bàn anh đứng dương chi kata và chia xa hắn á anh đứng xâm nôn bạc chuông đi thôi mà đá bởi xin thì dương đô bạp quán đặc nòm bởi xin chi mê đặc nòm với ọt bro mà đang thử mạch à lớp nhóm xua bên được nông rộp bộ bộ ta bạp quán nè bây giờ tập tay ai đặt được nông rộp bồn bồn bàn đấy ở đây thứ mấy đam bay vô propon bây giờ tập tay đặt nông bây giờ cam bây giờ được nông rộp bồn bồn tới đây bắt đầu mê được nòng bồn bồn tránh sân anh ấy cứ viết thấp là lười mê được nòng xin chia sẻ chạy thôi không nhầm suy tới được nông bị phục lục giếng đi bây giờ na đại đầu propon môn đầu mê được nòng à lớp không nói suy nơi làm rách cả đời nơi làm rách tôi là tám ai kể biết tôi tại ban ai kể biết bị ăn lê sao này bọt chứ anh này cùng ăn lê đam bay bất sân trên nơi cao mà na thì cung ăn lễ cứ cái ót nó miền bắc quan và thiên được tập đây pi cho nó về cao trên pi này về cao trên pi cầm nứt rồi bảo mê được nón George Washington chắc mê được nón sầm khán này bất sân chỉ George Washington có tay tăng luôn chỉ sẽ đặt sao riết anh nó bắc quan cái tờ nhìn chân này chắc anh nó tìm mùi ở lớp nhom su che vinh nó lơ về phục lộ chân đi ta cái đô mê được cái đô bắc quan này đây mà đô mê được nón ở lớp nhom bờ này tháp bắc quan nó khăng cho ta đang được rèn chưa mà chồng thứ mấy đam mê gây chương nghiệp chưa tập tài đâu mê được nòm thôi
chi chôn cọc cho đô mê được nóm tới một phần đang bàn này à lớp nhưng mà rốt bà tìm mùi đại đô bà tìm môn đô mê được nóm nhưng mà đô bà tìm mùi khơi nhỉ ăn miên ăn miên tì nơi bà tìm ảm rịch khi dùng dây bây đạp chơi tôi thằng tám ai kể riêng bây giờ này cũng ăn lê sần mùi mà nế bàn trừ bà răng tôi bắt đi vót bà răng đô rô bò bà chì nì chung mà nước bà răng cứ vì tôi đô bà nước mà miên xa thiên ả rốt bà chì tập bà tài đôi nơi cửa rơi khăn tất bông mình cửa rèn chứa cái này vì tôi đã phát đô miên nó phát đá ca đây là kì miên nà đi hết này nơi vừa tên Malaysia nè vì tôi đã phát đô miên nó mà phát đô rồi nơi vừa tên Indonesia Suharto tôi đã phát đô này nơi Philippines Marco nè nơi nơi vừa tên nè nơi vừa tên Thái cái đâu nè à nơi vừa tên nè à lời khi xưa rốt ai khơi mũi chắc mà được nhóm thanh thì dễ ở vị trí sau đây nhá công tôi vẫn lần công thăng bọc bọc đang biến chặt từ vị nhìn dương thời mười chưa ở vị trí sau đây nhá trí sau đây cứ việc về ở bọc bạn vô tề bọc ổn nào đó này chắc mà thay tập bọc quấn về nơi chúng môi mê được nom bị buộc bọc quấn là o chẳng na cái đó việc căn đời mà nu lan tụng nước chẳng na cái đó là cứ việc căn đời mà nu nên đấy bờ cả na dương thời đô bờ tê việt trâu tầm pi hơi xoay bờ vót bằng phồn bờ cả na đô mê được nom mới bọc quấn á tụt tay chỉ được trơn cô việt trâu tận đầu ơi chân được không bật tay cam một chía bật phúc bảy nhà đâu hôn sai đôi đâu không bật bol pot bật phúc bảy nhà đâu bộ bol pot mà nên bật chọc tập bộ bol pot hôn sai tôi lên bên đây bật tay cam một chía lên bên nào đặt bài à với đôi thì kia bật tay cam một chía đố cái đâu hôn sai luôn hay dương ở lớp chim sù mà bật sân chơi bật quan anh đầu ban anh cho mấy cái mặt đầu theo là lớn à lớn bố để bật quan bóng nhưng mà bóng quan sâu ta sâu bật quan cho nó ca bật quan cho nó ca nhưng mà sâu to tai dây vì sân à nâng anh ấy dây vì sân à nâng cột sọ anh ấy cột sọ ở đây mà chỉ vẫn là sâu bật tay bật sân chơi đô hôn sai liêm đã mê được nón thay mấy hay mê được nón nó dọc bật quan nâng từ tao ta mà mong mà อัมโปรโมทขมายโซนมิถุนาตรัมตรวจชาติกบาลไตนิจัยกบาลไตนิจัยบาคลังเตอร์ตนาคริสตินากางแล้วก็ตอบเป็นอัตติสำนางอุ่นยุนตะกอนั่งสมัยสมัยนิจัยเจ้าสไดน์บ่าฟังกันไทยโซนระจึงอภิรันนิจัยแต่ปัญหามันนิจัยอันปีดำนอสไรแล้วยิมส่วนเนี่ยนิจัยดำนอสไรดอสไรเอเจนเลยจีเซย์หยดดำ ใต้กงขมายจำนวนคร้อยตรังประวัติศาสตร์ปีปฏิจจคางบาจึงตรึงแต่ดังประวัติศาสตร์เกี่ยมันได้หลบเจ้าเกลียนมาใต้กิกรณ์ในชีวิตจำแนกดังเลยโดยในขยมทานเนื้อปรังประวัติศาสตร์เกี่ยมันตรำแต่มันเกี่ยมันตรำแต่เรียนนี่เกี่ยตุกสำนักอุติอุติฮอทานเนื้อโดยไข่มวยจำนวนไข่ได้จิกกุกอัลมังทรวงยกตือในดักจุนจิตมารังทัวตีสกอทัวตุรนักกังกิปลายคลาดกุ้งตัวจิตสระมันตี ด้วยเช่นนี้จะป้อนรุนดาวกรอบใบปีหรือบ่าเบรดเนื้อเฮโรชิมานั่งกาซากีนั่งนะคือจะป้อนเมนลุกไปนะจะตกเนื้อสัมดาวนั่งปัตตาสูรจะป้อนตัวโยกของใบจะทำลายอะไรนี่อัตเตประวัติศาสตร์เตรียมเตรียมแต่ดังปัตตาวิเคราะห์ในจิตสัตว์เรื่องแต่ปนดอกมาดับใบจีกลมเอาวิเต้าจะเรื่องดอกไนล์นะที่จันทราระมาบ่าโพสฮวงก็ตอบเป็นอันดับเต้ฮอจอร์แดนมาได้มัน ตัวสนับแปลบาทวามมึกอาจจะกู้เต้บาไปการมาทานหลับหลับอันดังชาวไรเดียวยูยูตัวแบบเปิดเวียนในนานะเรื่องเจ้าสไดน์เลยแน่บากับชิโนลูกครูแต่งแต่ใจจำแนกดังตูเตอร์จินเนตโมฟาเจนลาเซนบาสุดได้เซนปุทเฮยุนตัวสนับวิสัยอ๋อบาเต้ใต้กาโดตัวสนับวิสัยเต้ tại cả đồ mê đằng nón trâu tận đồ hơi ở đây sầm khán cứ đồ đạn nẹt na đồ đạn sơn ra và đồ đạn sơn ra tư ở sầm khán đi và là su thật đồ đạn nẹt na nước ngàn nước cù sao ta đồ bị tê cầm bị chi nước mến sao mà nó cút thế nào không nên dương bị cha là na mới chi ri sen hun sen pen hun sen ở miền chết ấy sao học sao liên thanh tì bằng mán tất cảnh cách cả bị tê bàn nên ให้เจ้าตำรวจปฏิกรรมวิจัยปัจจุบันนั่งคอนดิสต์จอบหารุปกรณ์ฟูลไบร์เนอร์บริจจอบหารุปกรณ์วิศวกรรมมาบรังจุกขยมปีบีเนี่ยมันเนี่ยอันนี้สัตว์นิสสัตว์ในปฏิจจุบันเนี่ยเจ๊ดังเข้ามาไอ้ในปฏิกรรมวิจัยสถานการณ์อะไรเนี่ยเจ๊ดังอาจจะยิ่งบุกในสภาวิสลับในสภาวิกรุธนะมนุษย์เรียนรู้คลาสกิทาโซนราออสกอลกลาดิสักมันเนี่ยจีมนุษย์มันฉลาดมันสกอลกลาดิสักยิ่งทักขยมเหม็นมันฉลาดมันสกอลกลาดิสักเต้ขยมมันเรียนรู้ตามกี มันได้บุกยงขอนแต่จังรู้ในขนมปฏิกรรมไปเจี๊ยบทำกายมุกยงเปียบมานอะไรขนมโจลกันนะปะจีจนยงเปียบกายปีพ่อปฏิหารเชื่อโจลแต่มาทั้งไงเขาบอกไอ้มากระโกกบางคน
mà đấy còn cùng qua mấy chỗ ta mà pleb bẹt cái bay miền nghe làm tới chia chân trai du với chân son ra và nâng đá bẹt màn cái pì cái bay nên này còn phải đam bay ấy đam bay được luôn anh dương cô đá mẹ đam bay luôn anh mẹ đam bay liệp sạc ra mẹ đam bay mây mây chinh chinh mẹ đam bay lui mẹ đam bay bon sắc đam bay sực kro và chia chân nâng bật tê chết Campuchia chả nâng gọi sầm khăn thế thầm mà hôm mà gặp bẹt nó vào răng về máu trong slap thì bong ôn nó vào răng ok mình nói trong slap đây ba rất mây sầm đạch hắn ngọc bóng ánh thác quạt dọc bà dụ nghe cho khăn khăn được nơi vắng này nè nà xà la riêng ra ma bà ra ra xà la riêng ra ra màu nún tông tông bà ọc quân lục cừu đại bàn xà rạch kháu chun bà đạch cá tì bây giờ mất đôi chì mà ông cháu nói xong bí chân nó trong khảo bí chân nó xong nàng ốn con ơi mai miên ơ bà vọt tận nặng lúc cụ dô chàng nà đá giọng phong spô tán ơ giọng phong spô tán nhóm ọt dây rừng bọc cúl nhóm chì rương ai kể rít bọc kê rừng bọc cúl bọc kê rít kì chàng thư cạch cái thư tay phát tay bà sân chì kì châu rùm chì mùi chôn bà đạch cá đang bay ruộng tay sầm lấp là thịt và chia tập tay à nâng cư dương trâu tại bằng phu là hai và tay rương giang france for tan quạt giang nam chỉ rương bọc cốt bọc cốt để tháo bạn cái miên sứt từ con tro cả nặng bạn chia chun cái miên sứt từ phu rương ai cả riêng tam mà nhẹ ska đang có tính bọc kê dương cầm từ tròn cầm hăng chỉ môi kê và tay bờ sân chỉ anh ấy dương ai bộ sai mà đâu mà cá bẹp quan chỉ môi nâng cá bờ sân chi tùng vơ rồi bọc cốt châu rùm chỉ môi hôm sáng sầm lấp chia tập tay vai bằng bạn tức chất châu rùm bằng cạp và chia chun cho mùi hôn sáng quam trô ẩm bư xa hai bây say rồi bằng hôn sáng đó nè anh ấy cứ dương bằng phương đài và tay bởi sân chia dương tới thắng kia phương chân phố anh ấy chứ tu sở nặng say rồi bằng kì cứ chia nè tu sở nặng rồi bằng kì cứ chứ cầm nít rồi bằng kì dương mình ai từ tiên kì ôi mà đô dương mà nè chân anh ấy dương tục rương bọc cốt công phương này vô bài công vay đồng lấy bọc cốt dương mưu tức tập hiếp tu từ công phương này vô bài nè thắng bọc cốt dương đại khi nhóm thơm về rương bọc cốt tôi thông giang ná chỉ rương tốt rương chết tốt bọn ná chỉ rương thông hôn sai do rương bọc cốt nè do rương cái chê do rương cái tha con quạt do rương cái tha bịa cho cha mà ram nâng do một bốc chỉ mùi nâng ca sầm rạch chất này vô bái à dụ chỉ vất và chỉ chôn mùi nực cổ à nâng dương cầm riêng tam hôn sai thọ lăm bà kim lý yêu bụng các bà đại cố cho riêng lực cổ ấy lâu sắp đập lên sắp đập sân ở đây tên nè có bóng ôn bóng ôn chuông cư mà quạt riêng tư và mình chụp ảnh hà tê và tu xôn ráp ở xe rây ở miền blog được không xin ai không xin ai cho blog bạch cầm thạch thank you Mr. Ra tông tông lục cú một sọc mai và bê ná lục cú một sọc mai bàn nhưng tớ bê ná có bàn đấy còn là xua tớ thử ấy bà nâng vì công rừng tớ sọc mai và sọc khá này là tớ thử ấy tớ slap tớ chụp cốc rứa có tới phạt đấu rứa có tới châu rúm nè vô bài nè không ông bạn nhà cả vô bài từ số khmer từ sai có bán đấy bọn còn là số tư thử ấy nè bộ khoản ta trong ơi đặt nhom tới khmer nhom bên một bài nhom châu châu cho mui hôn sai và cao cả nặng bạn khmer nhom tới bàn mà nhom men thưa nè vô bài đam bay từ số khmer thế nhom thưa nè vô bài đam bay sừng cừu chít và tiền khmer đam bay chạy cùng lấy cả phạt đồ phạt cầm nịch hai đứa bọn nhom tới số khmer nhom tới ngoa nhom tới cho cục ta đá nè nhom tới đam bay trắng nè rứa có tới đam bay từ châu châu cả nặng bạn và chia chun nè ta đá là về miền bảy dạo sài nâng dương thử để che nè dương cùng chăng ngao tha ta khnhom thưa là vô bãi đầm bay bàn từ sọc mai được ọt từ sọc mai ọt bằng bạc tê ao ít khnhom thưa rừng bay giang ti mũi chốt thưa là vô bãi thằng ọt ti pi chốt chôn cho mũi cả nặng bạc và chia chôn thưa từ sau hôm sáng chia xong rồi gì ti bay khnhom bạc cao từ cả nặng bạc thay từ khnhom châu bàn này miền này từ bằng bạc và ta vậy được sầm khánh dương cùng bắt đầu dọc chất tức đã ảnh hưởng dương thưa là vô bãi mới đầm bay chôn sọc mai đi thưa là vô bãi đầm bay sừng cua mai trên pi được bọc đại cả đầm bay sừng cua mai trên pi được bọc đại ca dương thưa thưa sẽ cầm một phép sẽ cầm một phép và sọc mai tư vì miền là sao phải cho cốc thưa bán dương thưa nó khéo dương thưa nó cầu anh đứng cứ viên chân ba sò khu chân pre chỉ mệt vậy vậy hả đại sao tập pe và liên miền tầm mắt nhom xôm mình chọc cặp sai to để tầm cho hiền dương học quân pre chỉ mệt bàn tạm tạm tu sanh cặp sai to đấy tăng về đào thôi đó chọc share video này để can pre chỉ mệt được tây tiền tu được tu sơn mà ra tao đào tina cá phật phật đô phật cầm nết tao đào tino การพลัดพัดดูพนักกำหนดตลอดทีนาโปรสวดการโยนดังตลอดทีนู้การโยนดังตลอดทีนาหุ่นสายจับตลอดทีนู้สนับโซนดาราการปัญญาเซนปุตติสนับคำวิสนาเกิดคู่กับบาดิสสนับหุ่นสายเกิดรูปจับตูรุตุโซนดาราสระดเข้าจนปลายกาพลัดพัดดูพนักกำหนด
dương chụp khỉ xa chết thăm mây mà đồng tiết nơi thay cao 8 phêl và lý nâng mong đồng đàn xông ọc cún xông chùm riêng lý riêng trầy xuất đầy.